И суьйлий бац цара, деш долу зало уьш дац. Суна хӀун моттара хаьий, суна моттара уьш, шаьш и суьйлий болу дела, иштта шайн мотт болчу нах ма бай уьш. Цундела деш ду цара шайн ши ча, бӀаьх ча ялош. Иштта цхьа къам ду-кх и бохуш Ӏаш вара со, хаа ма ца хаьара суна. Кхано тӀаьхьа гучудолу дона, через эту религию цара и лелийна хилла шайн дерриге залонаш дац. Цара действительно покориться дина царна, цара шен ко йоцуш дона. ХӀинца реза болуш Ӏаш бу уьш, уже дукха хийцабелла церан. Ай цӀа а вара, цхьа врешт единственный вай ду цигахь диснарш дац. Цхьа и хӀумаш ца лелош, хӀокху хене девлла. Дала мукъ лахь, кхидӀа хир ду иштта. Прямо соприкасаться деш ду вай цаьрца. И царна нормально ду, и вайна вообще эхь ду шуна. Прямо соприкасаться деш ду шуна. Вай леш тамашийна хӀума ду. И хӀун ду? Нохчий кӀел ца бахана царна. А суьйлий цара кӀел бахийтина. ХӀунда аьлча церан и Дагестан хьаяьккхича элита арабский ма хилли. Даржехь беш, мел веш, суд деш беш, эскар, мел дерг дагестанский. Цара, они, конечно, цара эца шайн лайш хилийтира, вовшийн и бераш дойтуш, хӀунда аьлча они принадлежали им. Церан хозяйство ма хилли церан. Цундела цара микаш царна хӀун ду? Цара тӀе бераш до. Рабовладельцо муха дойтуш хила бераш? ХӀунда аьлча раб веза ма хилла даима. Цхьа раб яц бахь, дуккха байнаш дохуш ма хилла. Дукха байнаш дохуш хилла. Иза дожи а дай цхьайш. Цхьа даманца, дам аьлчи кӀа дуй, цунца духкуш хилла, допустим. Мах бу эцхен буш, кӀа хӀуманца натуральный хилла къаббен. Ахча хилла. Допустим, цхьа раб яхь ахь, иттех тонн кӀа луш хилла хьуна. Иттех тонн кӀа дуккха хӀума ду. Хетий шу? ХӀокхаьрца ца дуьйцу и шаьш тӀемаш хӀунда бина? Уггар даха эца бежнал кхечара доцеран байнаш хӀумаш хьаяло би адам, адам. Ай цара тӀаьхьа хӀиттина, хьан эскарна тӀаьхьа хӀиттина, скупщикаш хилла рабов. ХӀунда аьлча ахь на месте оьцуш хилча, и ворхӀ хуьлуш хилла, ахь до дӀа а вига, кхаба а кхаьбна, до масийтта бӀе километр дӀа а вига, схьа а валийна, ахь лелош хилча, цуьнан расход, он может этот путь не пройти, хӀунда аьлча ахь цунна я нормально, я амал лур яц, стресс ю цуьнгахь, цунна хӀуъу дага хир ду, ахь цуьнан гергарниш байна. Тем более, ахь майра вевийна дисина долу зуда, бер а дуй, уьш цаьрга гена некъ балур бац, цундела мацалла эца тӀемаш беш, и город делха, крепость делха чохь мацалла яа хӀума йоцуш Ӏийна бу уьш, стресс ю цаьргахь, уьш оцу стресса лийр бу, шаьш цхьа хӀума хӀуъа дина, шаьш балха гӀерта. Тебе не выгодно уьш текхош вал. Ахь арми, эскар выделить дан деза и нах ларбеш. А эццахь прямо хьуна уллехь скупщикаш бу рабов. Они везде сопровождали арми, захватнический поход чу. Шен тӀехьа даиман скупщикаш бу рабов уьш хилла. ХӀокхерий уьш бу тӀехьа хилла. Вайна хууш ма ду, до 1960 года рабство хилла йолу. И шайн хӀарла налажено, и шайн юхка а йохкуш, эца армеш тӀехьа хӀиттина, рабаш бош. ХӀара Магомед дин даржо воьдуш ма вац, до тӀехьа лайш эца нах бу-кх тӀе тӀехьа хӀиттина бохуш. ХӀинца хӀокхо хьайоккхура и меттиг. ТӀаккха вай цуьнгара борх на месте лайш оьцур бу аьлла. А вайна хӀара дин даржо воьдуш ву бах, дера вац. Вайн Ӏовдал дац и 21 векехь, седьмой векехь волу стаг санна хьан Ӏовдал хила йиш йолуш ма вац. Хьуна еша а хаьа, интернет ю, мел ю информаци, хӀокхеран хӀумаш ладугӀу ахь. Ойла йо-кх ахь. А бусалба динехь ойла ян мегаш дац, Магомед дика ву, дера вац-кх. Вай боьха хӀуманна цӀена стаг ву эр дац. Ас эр дац. Совесть не позволяет. А совесть не у всех есть. Есть у тебя совесть или нет, от тебя зависит. А совесть хила йиш яц бусалба динехь. Суна цхьа хӀума ма хаьа, баккхий нах, карахь бераш долу зударий бац, уьш ду 1000 километрашка дӀабига, 3000, и вообще йоккха проблема ю, цхьа шеко яц цу тӀехь. Цкъа ладугӀуш, ветеране. Иштта ала лаша, хьаьшта, дин навязывать, расходаш, меттахӀотто еза, да, действительно, иштта движение, шо процесс длинный, да. Да, навязывать деш, то есть, цкъа иштта навязывать дина дац бохуш, иза вай кегийча. Вайгара чӀогӀа иза дац, турица даьккхина дац, шен луучо тӀеоьцуш хилла, ТӀаккха иштта магийтина дац бохуш, иштта ма дийцарий тхоьга, дац дуьйцуш, диний связан. ТӀаьхьа а дийр дара, селхана хӀара дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьа ца кхиар, дац, дацара, цундела Дела вайна хьалха а ваьлла, вай ийци цара, шайн луъучу агӀор тахана духкуш а ду цара, и раб система дӀа а йолийна, тахана мел информаци ю хӀуманна тӀе хӀинца шаьш хьадуьйцуш бу, хӀокхеран ма хӀалниш бу хьадуьйцуш дац. И мел гена хилла ши хӀуманна, мел гена хилла иза, гена хилла дац иза. Вахаро марша вола. ХӀинца ойла еш. КъинтӀера вала юкъара ваккха. ХӀинца со хьан вой, ас цхьа крепость окружить йой, дин тӀе лаца олу. Дин тӀе муха ло, цу ду мила ду хууш ца. Тахана ца дойуш долу вай дин дац. Хьан-хьана хаа йиш йоцуш, вокху молланашна бен хаа йиш йоцуш. Дин тӀе ло, цара муха ло, цхьанне хууш дац, дойуш дац. Хьан тӀе лоца эли? Аккха делха, тхо дӀадоьлху. ХӀинца вай бусулба вежарий ду, тхо дӀадоьлху. ХӀинца цхьа кхечанхьа доьлху, тхо дин даьлча долу городе циге доьлху. Аккха дела оха шуна хьуьжар йоьллур, молланаш буьту шуна цхьа пхи-ялх молла вуьтур ву, хьуьжар йоьллур, шайн дин Ӏамош Ӏийр ду шуна, шу даккхийдийр ду шуна, олий, хӀорш дӀабоьлху. Вукхаьргара сом ца оьцу, хӀумма хьа ца оьцу, хӀорш шайн Делан дуьхьа. Арабевлла бу-кх джихад дуй. АллахӀ закон кхочушдеш бу-кх уьш. Цхьа хӀума оьшуш яц и цо, кхо-виъ молла вуьту шуна, хьуьжарш йина шайн дин Ӏамош Ӏийр ду шу. Всё. Вуьш ша баккхий Делан ма дика нах бу хӀара бусулба. Хьажа вайн дин тӀе а эца бах. Юха вукхална тӀе а боьлхуш, дӀабоьлху. Юха кхано цӀа боьлху кхуьрш. Дин даржий оха аьлла дац. А кхокхаьрга тарш, мел йолу еш йолу и расходаш яц, байнаш хӀумаш ю. Но суна цхьа хӀума хаьа. И дуьххьара уьш дӀабуьллучийн церан и жоьлгийн ницкъаш ца хилла. ХӀунда аьлча хьан сразу 100 стаг вовшахдоха кху ницкъ ца хилла. ХӀунда аьлча и герз эца хӀума вовшахдоха царна яа вон цхьа аьтто хила безаш ма бу. Ну, потихоньку, тӀелеташ, схьалеташ, ахь доцу жима юрт тӀелетий, уьш дӀабухкахь, ну, нах реза бац хьуна. Ну, ахь хьо едда елаш ю, газ хӀокху дӀайодуш, схьайодуш. Ну, Тамерланца лелийнарг ду-кх иза, ву-кх иза лелийна, допустим, бац. Юха цхьанна герз оьцу, вукхунна шайн герзаш оьцуш вовшах ду, ахь удача де ву таг ву. Ахь до юьлле лелаш йолу хӀумаш гӀамаршкахь болх бан дов ма даций. Хьагулло-кх хӀара цхьа жуьлг ю бах, хьагулло-кх мел долу ма. Ахь тарш эца, хӀуъу эца, говр эца, аьттонаш бу-кх. Ахь кхидӀа гена волло-кх хьо уже. ХӀокху цхьа гонахьа хьал хезира, уже хьайн эскар вовшах тоьхна цхьаьна. КӀирнах, шин кӀирнах некъ бан бу, хӀунда цига дӀавахчий цигахь ма во, тӀом беш сразу хьоьца цхьацца хӀума хьан ма ца яккха. Цигахь хьан аьтто хила беза. Ахь хьайн тӀаьхьахӀиттинчарна хӀара хир ду аьлла, обещать дан дезаш ву, хӀунда аьлча ахь кхочуш ца йиш йолу нах тӀаьхьахӀуьттур ма бац. Ахь кхочуш муха дийр ду, церан хӀума хьан а яьккхина, уьш цхьаберш байа а байна, уьш бохка а боьхкуш бен, церан хьашт хьоьга кхочуш далур йолуш ма дац. Цхьаммо хьуна хӀума хьалур йолуш ма яц. Нах церан бахам хьабаккха безаш ма ву, уьш бохка безаш ма ву. Кхин цхьа хӀума ма дац цигахь. Цара дуьйцуш ма ду, грабительские, разбойничьи набеги. Цхьа къинхетам бац, хӀокхара юьйцуш йолу асхьабаш вайна гуш ма ю. И цӀиш дуьйцу, и таршца. Цундела и Ӏумар, и Ӏели, Ӏусман, и цара шаьш яйъина ма ю. Шаьш и боьхам шаьш ма яйъина. Вайна цхьа ялсамане гӀур ю, и туьйранаш юьйцуш. Хьан аьлла ялсамане гӀур ву? Дала Ӏусман, хӀара кхо-виъ стаг бен, Дала вохуьйтуш вац, хӀара кхо-виъ Ӏарби бен. Цхьа кхин гӀур волуш вац. Ну, АллахӀа ма вохуьйтур ву. Вай и кхо-виъ стаг бен дуьнен тӀехь кхин цхьа кхин адам дац де нормально, и кхо-йиъ боьхам йоцург. Дийна ваша ялсамане гӀур бу аьлла бу. Ара, ну, гуш ю арабские сказки. Цундела и кхо-йиъ боьхам шаьш йийна, аса бахьа Абу-Бакр жима яххьехьа, иза йийна хир яра цара, и мет шина шарах бен халиф ца хир, иза йийна дӀаяьккхина хир яра цара. Ну, да, цхьатерра боьхамаш йолу, вовшийн теш бехкаш беш, ямартло еш, ял нах ма ю уьш. Дийна бош ялсамане гӀур боху нах йойур ма яц цхьаммо. Вели суна. Дистхила. Ветеран, и вара со, и бизнесаш арабевлла дац, и навязывать деш, тур а эц арабевлла, шайн бизнес, шайн хӀума арабевлла, навязывать деш, Дела бу шух дуьненна хӀума. ХӀинца тӀаьхьа вай дуьненна кхаьччаш дац, адамаллехь йолу дац. И хӀан цу арабевлла, и навязывать деш, хӀара хила дезий, важа хила дезий, АллахӀ ву бахий, важа бахий, ахча вахий, хӀун яздинарг дела дийрий бохуш дац, аский пара арабевлла, ву деш, лела иша, вай нохчий. Вай цхьанне диги дац, вай Дела ца баьхха. Навязывать ца дина, цуьнца тӀом ца бина, я лайш ца хилла, я лай амал ца хилла, цхьа а ма ца хилла. Делахь, и гунахь мел йолу цивилизацеш, хилла йолу цивилизацеш, и мел хилла долу адамо вайгара дукха хӀума хьаэцна а хир ду, цаьргара эцна а хир ду, и адамалла бохуш долу хӀума дуй, иза ду, и факт ма ю, и дӀагайта дийца. Вай цхьанне ден навязывать дина хӀума дац, но вайгара хьаэцна ду, Ӏар, вахар, дукха хӀумаш, яккхий цивилизацеш цхьаьна. Вайн ду и дийца ала, вай цаьргара эцна а хир ду, мел Ӏаш болу нахегара. Вайгара эцна а хир ду. И ю вай факт. Цхьа любой чина, опровергнуть дан, любой тегана хаьа, хьоьца тӀом бина, хьоьца тӀом бина, уже цхьаберш байа а байна, солийра ву-кх, эцу баттанашкахь, эцу крепость дела, эцу хьалха латтар цхьанне смысл яц. И хьо вехчи, суна хир долу сом дац, ас олу хьоьга. Аша и сом хьаделчарна шу Ӏад дуьту? Хьайн болу мах хьабелчарна, хӀора стаг хьабала безаш бу и мах. Берийн шен мах бу, тегрийн шен мах бу, массерийн шен-шен мах бу цига хӀоттош. Ас хьо кхидӀа Ӏад дуьту, вен ца вуьйку хьо, кхаьрша шаьш баккха сохранность жизни. Хьо дийна витиг, хьо маьрша витиг, ахь суна и ахча хьалуш ду. Но цхьа хӀума ду. КхидӀа даиман суна налог лур ю-кх ахь. Суна хӀун смысл ю хьо вен вийна? Со сом доцуш вуьсу, ас хьо рабство, хьо текха а веш, лелош лур долу ахча ахь суна сразу хьалуш ду. Суна, конечно, мне выгодно. И покорность бохург ду, со хьуна покорный, ас хьуна ахча дӀало мел, кхидӀа а хӀора баттахь я шарахь. Ну, хӀора баттахь гулдеш цигахь шарахь хьагулдо. ХӀора баттахь гулдина вер вац. Цигахь шарахь хьагулдо. КхидӀа хӀора шарахь дӀалур ду. И ю и покорность. Вайна цхьа АллахӀан покорность ю, хӀара ю, я тебе покоряюсь. АллахӀ хӀокхунна мила ву цхьа, хӀун ду цхьа, хьо ву шуна хьалха гуш верг, Турца веана. Я тебе покоряюсь, хӀара соьхьа сан мах бу хьуна, ахь соьхьа лай ца вирг, и лай мах ас хьуна дӀало хьуна бах цо. ХӀунда цхьанне луур дац соьхьа лай вай, хӀунда сан лай вича со хала хир. Ахь хӀара лай мах буй а хӀоттийна, ас хьуна хӀара лай мах дӀало, ахь со маьрша витиг, аьлла цо, цуьнан мах дӀало, он себя выкупает. Но кхидӀа вукхо тӀедожош ду, хӀора шарахь хӀоккхул ахча хьалур ду ахь. И вайна хууш ма дуй, ца хууш ма дац. И ду цара лелийнарг. Покорность АллахӀу цхьа а ма дац, я покоряюсь тебе. АллахӀ цунна мила ву цхьа, вукхунна хӀун ду цхьа. Какой покорность АллахӀ? АллахӀан луш дуй ахча? Вроде покориться АллахӀан деш ву, ахча хӀокхунна дӀалуш ву кхара. Иза тоже как-то вроде покоряюсь АллахӀу, а деньги я тебе отдаю. И хӀун ду? Тоже непонятно. Ахча хьаоьцуш верг хӀара ву, АллахӀ там вахтияш ву. Ахча ма эца хьан. Ша муца до, цӀахь байна шумаш вехкара, хӀара тур мел йолу эца а эцна, хьавена ма ву ша хӀоккхул некъ беш. Просто вена ма вац. ХӀара шок лекхар дуй вайна? Вукху хир дац, не пройдёт. Ас бах хӀора юьртахь, два на два чоь йой. ХӀара нохчалла йийца, и бусулба дин харцо йийца, нормально волу нохчича вай тӀелоцур дац, лай амалш йолу цунга мигар ду, иза Ӏийр ву. Но маьрша нохчехь ма-дарра хӀума дуьйций, хӀара боьхалг вай шуна, хӀара ю шуна вайн чу еанарг, хӀара хӀума гуш ю шуна, хӀара молг вай шуна, хӀара Ӏедал белло яра шуна, хӀара болх бе, хӀара мотт бетташ яра шуна, хӀара цунна уллера, хӀара белхаш яра шуна, хӀара шуна дин даржош шуна, хӀара боьха хӀумаш ю шуна боху. Дуьйций таг? И нах ойла йийр ма. Вукхунна хьалха эхь етта дера. Цхьа яхь ю хьуна, чу нана хьалха хӀокхунна нах, цунна тешийла ма дац, но те цо цхьа жима доьналла яхь хила езар ю цунна. Ву нана хьалха хӀокхунна тӀе хӀуттийла, хьавола Бешир. Хьуна хӀара хӀума дош хетий аьлча, алахь ма дарра. ХӀума хир дац цунах бакъдерг ала. Бер ца хетий ду кхетий. Шена мичара хета, хӀара харцо, хӀара нах хьийзабар, байар, хӀара хӀумаш леладар. Нормально, хьо маьрша ваьккхича, эцу стаг эр ма ду. Но хӀокхара бусулба динехь маьрша вуьтур вац. Ас бах, тахана долу кадыровский Ӏедал хӀара тӀейогӀур яра боьха хӀумаш шаьш хӀун дина гӀоле ду аьлла гайта хӀума дуй шу, царел гӀоле ду аша хӀун эцу халкъана предлагать? Аша хӀума дийр дац. Эцу цӀахь долу Ӏедало лур дерг лур дац аша цхьамма, шу е дала хир дац. Цхьамма хир яц. ХӀунда аьлча пенсионеран хир ву, могуш воцуш волу стаг хир ву, бер хир ду школехь дешаш дезаш, больницехь стаг хир ву. Лоьран дала, аша хӀума лур ма дац, аша хӀун дуьйцур? Ослиный моча, верблюжья моча, АллахӀ ву-кх, ялсаманехь хир йо шуна мел дерг бохуш, хӀара дуьне хьуна испытание дилла ду бохуш, и шок лоькхуш Ӏийр ду. А духовенство бакъдерг аьлча дика Ӏийр ю. Молланаш дика Ӏийр бу, халкъ Ӏийр дац. Эцу тахана долу Ӏедал шаьш гӀоле дуй гайтийша эцу халкъана бах ас. Хаийтийша, хӀун ду шу дика ду аьлла гайта? До цхьа обещание на том свете ца юьйцуш. ХӀокху дуьнен тӀехь хӀун гайта дохку шу аьлла дуй цхьа шу, хӀун ду дийца? Нохчийн гӀиллакхаш тӀе ца гӀерташ Ӏад Ӏийр дуй шу? Ӏийр бац дера. Голаш дера гӀатта йиш йолуш хир дац нохчийн. Европахь болчара, эцу блогерш цхьаьна, да, политикаш цхьаьна. Ткъа цхьа болчара бусулба дин тӀехуьттуш берш буй цара основном, да. ЦӀий Ӏайнер дуй, цӀий Ӏайнер дуй, цӀий Ӏайнер дуй. ТӀом ца беш гӀуллакх хир дац, тӀом ца беш гӀуллакх хир дац боху. Ю дац, и адам дагӀийта. Ша ю, и адаман тӀетоьхча, и хӀума дац иза. Лаахь, ца лаахь бохуш санна дац, и гидбалгӀеш. И бац, тӀеш, беш бац, бина, нохчаш шаьш гайтина, хаа хаийтина. Вай тоьар ду и тӀемаш аьлла. Да, цхьа дин ду акха дуьйцуш, АллахӀера ду бохуш дац. И цӀий Ӏано чӀогӀа лууш бохуш дац. Адаман ницкъ хила чӀогӀа лаьа кхакха дац. И тӀом бан гӀазот там, ялсамане хир ю, ахь хуьйца йийца, хьо уттур колхозник муха вогӀу, бидла хьо йолу дац. ЧӀогӀа новкъа вац, хьа дац, хӀинца ю цӀий Ӏенир дац. Ӏамор дац, Дала мукъалахь Ӏенир дац, нохчийниг Ӏенир дац. Дала мукъалахь Ӏана йиш яц иза дац. Кхуьнан аша хӀара нохчийн къам а тахана дац. Вовшийн чу шуна, чӀогӀа лаьа хир дара шуна, нохчий дац, вовшийн, гӀо хир дац. Нохчий ца хууш бац, адамал ца вуьйш бац, нохчий дӀахӀуьттур бу. Ӏенин долу цӀий ши агӀо йолуш хир ду. Нохчий ша дац, къиза нах бац, юха эр ду ас, юха эр ду ас. Шайн мостагӀчунца а ца хилла уьш къиза, цӀеллиг ца а ца хилла уьш. Хир бац уьш къиза. Цаьрга гайта а гайтина шайн адамал ю. И нохчий кхана Ӏуьйранна чоьхьа кхетар бу, аша лелош дерг хуур ду, тахана ца хуучунна хуур ду иза. Тахана хууш берш хир бу, тӀаьхьа кхиънарш хир бац аша лелош долу хӀуманна. Нохчий шайн адамал тӀе баьхкичхьана, эцу нохчий, доьзалхой, йиша-ваша, шайн нохчалла шайн адамалле тӀе баьхкичхьана цхьа а дац, цхьа а ма хир дац, хила ма-деззара дац, дӀа а доьрзур ду. А шу лайш ю бохуш хӀуманаш яц, шу эцу нохчашна юкъахь Ӏадда хала хир ду шуна. Шу дуьтур дац бохург дац шуна, шу шаьш хьалур дац, хӀунда аьлча шу гӀаш бехк бу, те бехк йолу меттиг бен шуна яц, а нийса юкъахь Ӏа хала хир ду шуна, хӀунда аьлча лай амалш яц нийсо лелачохь. А шуна лай амал еза, уьш я цу юкъахь хир яц, цундела шаьш а Ӏалур дац шу. Цхьана дийнахь дастуре ца дийр ду, мича бахана а ца хууш, да. И Дала мукъалахь, и нохчий, шайн адамалле тӀе а богӀур бу, цхьана дийнахь барт дӀа а хӀуьттур бу. Тахана муьлхха чӀагӀо, тезетахь далахь, хьара, витар далахь, я маре йогӀуьйтуш елахь, я дика вон хьох далахь, аварица, маварица, хӀун яхь дина, хӀара, важа, и ша дерг къасто даьккхича, нохчалле тӀедаьлча дац, нохчий сиха йист йоккху цу хӀуманна тӀе. Ца йоккху хьуна цара шарӀ тӀе даьккхича, я, гӀазкхи хӀуманна тӀе даьккхича, йист ца йолу цигахь, нохчашна хаьа, ца хууш бац. Иза нохчашна хаьа, иза нохчашна, и хила ма-деззара, тахана шайн нохчалле тӀехь дерзош долу хӀума дуй, и ма берт долуш хуьлу, цу юкъахь гергарлонаш хуьлу. Хаза хуьлу, довш хуьлу, дӀа а доьрзу иза. Ца доьрзу, лай амале бахчара царний, я вукхаьрций ца доьрзу и дов дӀа, хӀунда аьлча оьхьаза долу, борш доцуш долу. И дӀа ца доьрзуш, гӀад амал, нах, и кегош, дӀакегош, хьакегош. ХӀара аят дуй, хӀара дуй, хӀокхо хӀара аьллий, хӀокхо хӀара аьллий. Бусалба динехь хӀун аьлла дина гина бохуш, цхьа кегарш беш, кегарш беш, и борш, дан ма дара, и дӀа ца дерзош, и хӀума, борш доцуш, нохчий ца гуш бац иза. Цхьана дийнахь меттан бохур бу нохчий дац, царна юкъахь барт а хир бу, цаьрга цӀийнаш хьенор дац, къизалла лелор яц цхьанне ден тӀехь. Церан лелаш царна шайна хаьа нохчашна, шайн лела йиш йоций, хӀунда аьлча уьш баккъал Делах тешаш бу. Уьш шу шайна МоттаргӀанаш лелош бац уьш. Делах теша а теша, шадолу хӀума Дала кхоьллина дуй хууш, цӀийнаш Ӏено, коьрташ даха, шайн йиш йоций хаьа, шадолу хӀума Делера дуй хаьа, и Делах теша гӀо ду церан. Хила ма-деззара ду церан, цхьа а моттаргӀанаш йоцуш дац. Цундела шуна ца хаьа иза, шуна моьттий дац, шуна лаьа оха цӀийнаш Ӏено. ХӀан, хӀан, и дӀаделира и хӀумаш дац. Тахана нах кхеташ бу, хьовш бу, дӀахьовш бу. Аша лелийнарг ги царна. ГӀазкхаша лелош дерг гуш ду царна. Муьжгаша лелош дерг гуш ду царна. Вукхара лелош дерг гуш ду царна. Цара шайн нохчо бен карор дац. Нохчо бу бохучун. Иза бен доккха хир дац. Оцо бен юьхькӀам бийр бац. Дала мукъалахь иштта хир ду хӀара. Хаа деза, нохчаш дац, шайн ма тӀедаьхкича дац. Шуьга шу дӀа а юьхьӀаьржа хир дац, шу нахана, нехан нахана хьалха шу юьхьӀаьржа хир дац. Шу хӀинццалц шу дац ца хилла шуна. Цхьанне дена хьалха юьхьӀаьржа хӀотта воцуш дац, шайн юьхькӀам хӀокху дуьнен чу дӀабахана шуна, Далла хьалха юьхькӀам хилла. Шуьга а, вайга массаьрга а дац, ша нохчи ву бохучун дац, цаьрга хьакховдо дац, шайн хаза адамалла хилла шуна церан. Цундела вай хуур юьхькӀам боцуш дуьсур дац вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала мукъалахь, вай и дог вай, и хилчахьана, Дала хӀинццалца юьхькӀам бина шуна. Вай бахьанаш хилийчахьана, вешан хӀуманна тӀе вай гӀерташ хилчахьана, нийса бахьана, нийса хилчахьана, цӀена хилчахьана, даггара хилчахьана, юьхькӀам хилла бу шуна, хӀинццалц хила а хилла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Я вам скажу, как есть. Говорится в хадисе Тирмизи, когда вы даёте азан, шайтан не только убегает. В хадисе говорится: «Лаху дурат». Знаете, что такое дурат? Дурат — это он убегает и, убегая, испускает газы. Я это не выдумал, это хадис. Этот шайтан заставил меня сделать грех? Встань, просто встань, произнеси азан. Тем самым вы заставите этого шайтана испустить газ. Не на шутку. Некоторое время он даже не подойдёт. Маршалла ду, нохчийн кефирашка, безбожникаш, многобожникаш, левобожникаш, правобожникаш, солнцепоклонникаш, жахӀалийш, шайн дайша цхьа буйах цхьа, шайн жахӀалий, шайн дайша санна хьагӀерташ бац. Богомолаш ма. Богоборческа. Богоборец, богомолаш. Марша вогӀийла. Ма дан дезар де, цхьа бетан баьхчунна дай. Ма лекхаш Ӏийд ди аша, ма нахаца Ӏийд ди Ӏа, сий Ӏа. Деле маршалла, хӀун маршалла ду массаьрга, бусалба нахе, ассаламу алейкум, привет, ду. Ма дика хила, могуш-маьрша ву ша. Дика Ӏаш бу, Дала бу гӀастам сацарийн бурак хошкаш ву, ладугӀуш ву, связя ву. Мегаш ду, мегаш ду, новкъа тӀе Ӏаш хила. Некъ тӀе бой. Халиф, цхьа хӀума хӀоттор дара-кх аса бураках лаьцна. И чохь всё равно тишина яьлла. Да, сайн хӀогера ду аса бураках лаьцна, ара бурак вац вай, цунна дика хӀора дара. Первый цо караязина. И бурак яц дизельный. А, и цунна лаьцна, цхьа жима хӀора ду суна, бакъалег юьту моттара. Бакъег ю кхуьш дизель дуьйцуш. Оцунна догӀу хьовза дечу там. Хьалатеш момент юй, цхьа жима латта а лаьттина. Юх-юх латийча иштта ца хуьлу иза. Цхьа жима латта а лаьттина, хьалатуш хьана цхьа тӀохк а лаш, цхьа тас долуш. Не глушитель чохь, масалан, хӀокхуза. Тат муха ду боху. Собар де, собар де. Например, Ӏуьйранна дуьххьал хьалаточу хенахь, шозза-кхузза ца хьовзуш ца лета боху я? Не, хьалам лета иза, просто хьаллетачу хенахь дуьххьара. Ӏуьйранна хуьлу иза, латта а лаьттина, цхьа 10-15 минот яьллачул тӀе лаьтта иза, юха хьалатуш хенахь. ТӀох, одинарный или двойной, тӀох, тӀох. Глушитель чухула доккху цо, это доккху? Нет, прям мотор болчу хьахеза. Двухлитровый бу, муьлханиг бу мотор? Двух бу, хьа. Хьажа, цхьа жимма кего езара, блин, хӀу причина, иштта сразу тӀаьхьа вац, иштта хӀума дан. Форсунка хьал ца лета дӀакхалха иштта ергехча, это леш. На, хуьлу форсунко, форсунко, я, форсунко, я, хьо хаьхкина вуьйцучу нах даже уже ши тӀе йолуш, обороташ, трррр бохуш, цхьа чохь, цхьа я кигар еттош, хаза газ бавит, ну, ин дӀайолу, цхьа именно, цхьа цо дизель чу кхуссу моменте, цу хенахь гӀовгӀа йолу, форсунко я мега. Ну, цуьнан звук муха ю хиъча хӀора дара, чӀогӀа цхьа муха металлический звук ю, я цхьа пустой звук ю. Иза яц, ЕГР клапан яц, иза а хила мега тасалуш, короче. Тасало йохуш, газ хьато ма йолу, цо дӀатухуш, иза а хила мега, ЕГР клапан ву да мега. Цхьа сбой масийтта бахьана хила цига. Ну, татниг хьаьжча хӀора дара, примерно, капот Ӏайна чохь ладу, мичахь ду хӀора ма дарий. ХӀинца хьо охьавогӀуш, цу тӀехь вогӀур вац со, хьо охьавогӀур вогӀуш. Летающий бурекац. Ну, дукий ву, ваьчча, сийсара телефон тӀе хаьттинера, станция вац, болх беш цо. Ну, дукийчунна цхьа пропускать еш, мичахь ю ца хаьа цунна, газ лоьцуш яла, я воздух лоьцуш яла. И цунга хаьттина, селхана эцна уже охьайиллина ша бохуш вара. Любой меттехь йолу пропуск яц и, да, тӀетосу. А, дукий, эцна ша бара, уже эцна хила. Ас цуьнга хьахинчу хенахь езар е аьлча, езар йогӀун обязательно аьлла, уже цхьа бутт барим хаьа суна. Ша уже эцна охьа ма йиллина, аса элира, иштта накъост ву сан, ван везаш. Оьшур ю. ХӀа, как раз проверка йир ю, ша ца Ӏаза хьажа шена, иштта патрубка карийра цо, чӀогӀа гӀуллакх хилар шена цунна бохуш. ХӀора иштта гараж чохь йогӀун ша объяснить йир ю, мичахь. Да, да, уьш дукха кего ма еза. Дала мукъ лахь, хӀинца шу дӀавогӀур ву. ЧӀогӀа дика ду, чӀогӀа дика ду. Мила ву дукий? Аса ма хаьллера аса зенниг ши вай шла, нагахь шаьш цхьаьна нислахь, чӀогӀа, чӀогӀа хаза хир дара. Иза машен иза поезд дийхин, кху совгӀат вавуьш ша, цхьаьна. Да, цхьана кепара, цхьана кепара, цхьана кхетар вара шу шим, в любом случае. Ас боху, хӀун ду, чӀогӀа хаза хир дара, аса цохка а виснера, ван лууш ша, иштта, нис ца дера. Со аса личку вистур ву эш, короче. Личку хойта дон. Просто доьттан дизель вонаг хилча иштта дай шуьйцу. На, иштта тутнаш, Ибрахим, хӀу ваьччи хир дац ши цхьа механический цхьа бахьана ца хилча, тат хила йиш яц. ХӀинцалц хила доцуш йолу звук ши, уьш уже цхьа хӀума тӀеоьцуш цхьа бахьана хир ду цунна цигахь. Ну, ас ма аллара цигахь, шорта причина шу иза, я, юьйцуш йолу иза яцара. Приск еш ерг, да, эми форсункаш ша хила мега. Цхьаъ хуьлий, юкъ йоргалла, и сайчунна, например, третий форсунка, гӀовгӀа волуш. Короче, хийцам проблема яцара суна, хийцча до тӀе аппаратура полностью цхьа дизель прогнать деш, воздух дӀабоккхуш хӀума хуьлу. Иза хӀинца оьцур ю ша аьлла, иза чӀогӀа оьшуш хӀума баьхира аса, ечча майса хуьйцур яра аса. Оборот, например, 90-100 вуьйцуш раз, оборот, это трррр, олу, гӀовгӀа йолу, ца олу, клапан. Мила йиги мухи. Мила йиги мухи. ТӀера штеккер, мотор летта болуш, тӀера штеккер хьа йоккхуш, проверка йоккхур бу. Ибрахим, и санна гӀовгӀа, иштта мастер ву ла а дугӀуш, ла ца доьгӀча, иштта наугад ца ало, хьоьга цхьаммо сразу иштта, иншалла, вай мила халиф православных мушриков, кху деш къамелаш царна дика кхеташ вуй, даккха гуш кхеташ, гуш ву суна. Хьоьга цхьаммо сразу, иза мийра олий, уже сразу генвалий би ца веза. Машен гуш йоцуш, сразу хьуна жоп луш волу саг вуй, и санна долу хӀума. Сразу генвалий би ца веза, особенно вай берш бац, самозванцаш дукха бу. Цара ахча дала деза, царна юха баркаллаш баха деза, юха кхин и проблема, и проблема дӀа а ца йолахь, кхин новый кхин цхьа проблема а хуьлахь. Короче, лучше не связываться. Ахо, хӀара ца боху, хӀара ца боху. Сразу цхьа кхечамо, сразу инжектор ю а даро стопроцентно. Ху волаш, ладугӀуш а шор сава. ХӀуй, иштта дала татта, хеш ца хеш, иштта танк ола аьлча, цхьанге, ша латта ву механик ву, жоп лур дац, хеш ца хеш, шинга а гуш хаза хеш. И даже инжектор ю моьттуш хир, стопроцентно инжектор ю олий, дизель тӀехь ошибаться деш меттигаш хуьлу олу цунах, шатун уже проворачиваться даг гергегӀний, кхечун даже оцу мотор чохь проблема йолуш нисло даже. Но из дизеля принцип работы совсем кхин ма ю цунна. Отжатие ваьккхуш ду чохь, солярка даже дуй. Сжатие яц, цуьнца вообще кхин принцип работы. Вай даиме бензин моторш деза, вайн и система иза мотт яц, вообще кхин система, чӀогӀа къиза, гал атта ца йолу дизельный машен, ну, ша йолчун чӀогӀа по-серьёзному йолу. Цхьа киг-мигар хӀума шен цига Ибрахимс дуьйцу тетнаш кхин цхьа неполадкаш. ДӀалелар ю, ну, ша соччун конкретно соц дизельный. Бензинный чун цхьа капризаш тоху, цхьа дӀа ца йоьдуш, етталуш, и хӀума атта ца леладо, трактор санна дӀалела. Ну, юхачун чӀогӀа по-серьёзному юха дизельный машен. И конкретно соц. Цхьа гӀехь долу хӀумаш баш тергал дан дезаш со оффин. Чуьра дац, и тасол хилча. Ман основной цол. Вуьш цхьа киг-мигар хӀумаш то, ан. Батти, эх, шари, вер, во, цхьа кхин хӀума да, нисвор ю бохуш, дӀа а тоьчу. Ну, бензин тӀе айгван хаьа, цо вема вуй, цхьа галда, етталуш, и дӀа ца, и хӀума ца леладо дизельный чу, цхьа киг-мигар хӀуман то. Даппа дӀакхойкхучу молла ву, ваьш да, муш да, тӀолана шоссеш буй лохуьйна, уьйтӀа вала машен чохь ла къамат вара. Нарсак вуш олта, доппа, басту варш. Иштта, короче, хӀумаш яла, жана, чи хьадин зорш бу-кх шайн, хаа ма гӀайта, чуьра дерьмо жайгу ю. Вообще хьокхуш бац, короче, хьо переселение мичина да. Нохчийн цхьа, короче, цхьа цигахь вежарий, вай мотт хууш цхьа а вац. ХӀорш мо жайга цхьа мотт. Цига дӀа ца йоьду ублюдкаш, хьокху миллионами, хьокху хьайоху. Это, бай беш болу, кефирш болчу. Невзор, из немзор шу лан, ше переселиться динчул дан дукха ловзийтар яц, цаьрга базар. Мухара минаш дилон атвай полиция, хьама кхойкху. Иза хьовсур дукха яц, цул тӀаьхьа леладо, ца леладо. Цхьа шайна лелош хила дезаш долу хӀума дац, нахана бале доккху леладо кху. Обязательно нахана бале доккху ца цо. Шаьш боцуш боху дуй. Има дуй кхайк дуьйцург шайн дин лелаеш, дебилаш, короче, цхьамма шу дин бала боцуш, дин аьлла тӀеггойцара. Ну, шу дин дуй, цунна бала боцуш хӀума ца хуьлу. Шу полностью цхьа волна те, шу дине бала боцуш, шу массо а Ӏуьрг кхийти шайн дин мергара Ӏуьрчу. Нет, Аллах, вай ма бехий боху. Иштта шу гӀадда амал йо, шу кху совца ца, на, я чу юххе котамаш санна цхьана дӀакъечу. ХӀун ду, керла хӀума дац, цхьа цӀена хӀума дохуш, вовшах ваъ вац, доккхунчу лехча. Бусалба стаг карор вац бохуш, зама ма сих тӀе кхаьчча, кхача. Иштта ца тӀекхочур ду ма тара. Просто лехча карош вац, бусалба стаг представить деш. Доккха хӀума доху. Заячий спектакль, галсовый. Так, не, на, ца лела ду матч, шаьш лела ду бохуш. Солнце, короче, рош, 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 мичара бой. Да, уж лелаш бу. Бусалба динехь хила йиш яц, башха ма зева. Но, нохчи волуш, хӀара базар ший волуш, шу за, вала, хьайн вала. Амаз гец дезан. Время дагадеанчуьра, аьлла соьга. Телефон хьалатча, и тусан вахлуш вала, дамал ма дайнера со, предложение шар вахлуш вала. И сийсаза дӀакегош, цхьа хӀуманна тӀекхаьчча со. Эла, приход тухуш, бонаш, короче, цхьа ца хуьлу, бакъал цхьа тешар вуй, аьлла, чукхоьссина, цхьа приход тухуш, бо, миллион цхьа хӀуна лайк юхахӀоттийна. Эла, хьажа веза. И чохь цо гойтучу, кад бац, микрофон. Микрофон боху, сан кеджаш дац, чу-чу мох тӀехь тухуш, гойтуш ю цо, латича. Дан тамашийна гӀовгӀа йоккху цо цхьа ирш. Сразу моментом телефон шен лоху цо, Ибрахим, представь, де. Сийсаза проверка йина ас цунна. Давай, чӀогӀа дика хӀума ю. ЧӀогӀа йохъелча, тӀетаӀийча, да, цкъа шозза, и де полный телефон шен лоху цо. ХӀун тӀетаӀийча? Ас хӀинца гойту хьуна, со деш дийцича, со объяснить соьгам дало, да, чӀогӀа интересно хӀума ду. Со кхача ма кхочуш, хаза мел долчун де. Массо а Ӏуьрг хиларш, ваша кегош волчу, ма вистхуьлу, со дела. Цхьана хӀокху чу кхоьссинера, сайн. Пожалуйста. Дела, аса мичахь де, со базийна цхьа Каризо. Самогал хӀара мичахь тара, я, лапу. Переслать. Вот что цхьана я, тут я. Ну, за, только чу, сой, не сдашь, да. Короче, TikTok чохь карийна суна, Ибра. И хӀума тӀе а таӀийна, я, цхьа массо приложение чуьра араваьлла, полный звук чӀогӀа яьккхина. Иза колонка чӀогӀа тӀехь ара мох бетташ, полный телефон шел йоху цо, прикинь, де. И до чу яийта ноланца, блин, и вай общий из яц. Движение яц, канал ду, письменный. Ша вентилятор ву, ша вентилятор ву, сан мох бетташ цо, иза колонка чу, представь, де, система шалла церан. Да, вилли, мел сих шел йоху, а? Я, со хӀарга хӀорш кхеташ, ма вара шун. Дагадеанчу веш душ дицлур дара. ХӀума хаийта аса аьлла. Ӏарж байракх вон аьлла, яц, жихӀад хьала, ахьа соьга яьккхича, и тусани вахлуш ма иза. На пути жихӀада хьацар ца доккхуш, хила ма ца хуьлу. ХӀорш бара асан, хӀорш хӀун лелош бу те, нах, хӀокху лела хӀун дан те хӀорш? ХӀорш хьенан бу хьажа, цӀеча Ӏа тӀе дарий те? الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Дала декъал дойла вайн, Дала толам лойла вайн. الله أكبر. وجئنا سيولا تهد الجبال، ملأنا البطاح رجالا وخيلا، ملأنا السهول. Шайн сий тӀе кхевдинарг, дин тӀе кхевдинарг вуй. ДӀатуху полностью дуй, шайн тӀомалла. Я хӀума да. Наверное. ДӀатуху. Туха езачу агӀор-м ца туха, ши дош аьлла. Это, сий тӀе кхевдинарг вуй, дин тӀе муха кхийда, тӀе кхийдало дин. Хьалацалуш, иштта карайоллуш хӀума ю, тӀе а кхийдалуш, тӀе хьалавалуш, тӀе а телуш, иштта хӀума ю-кх дин. Да, юьйцур ю кху. Ибра, цхьа несуществующий хӀума яц, ощутить ца йолуш, потрогать ца йолуш, хьа а ца лацалуш, дӀа а ца татталуш. Цу хӀуманна тӀекховдалур вара йо. ХӀинца хьан коьрта чохь воображение тӀекховдалур вара со, Ибра. Хьан коьрта чохь воображение яц, цунна тӀекхийдалой цхьа. Кховдалуш, цу тӀе тӀекховдало, но сан воображение. Цхьа, муха эр ду хьоьца? Цхьа достоинство или цхьа иштта оцунах кхета со. А вот. Не, вай дин ма бо, дин тӀе муха кхийда? И дийцар дарий цхьаммо, цу тӀе муха кховда веза? Да, дин. Не, уьш цхьа аккуратно призыв еш ма буй, уьш цхьа аккуратно гинийна догахь цхьаммо уьш. Шеш хӀума ца йоккху кхара. И ма дуй вай дуьйцуш дерг. Будулай вац, определить деза дин хӀун ду. Например, Путинара хьабехкина первый, второй там тӀе шен йолу Къуръанаш тӀе бичбеш, маьждигаш чу бичбеш, маьждигаш вогӀу деш, и лелар, и дин тӀе кховдар ду, или вообще хьан версия динан мила ю, например, зикр деш, шуна приход йохуш дин тӀе кховдар ду. Иштта непонятка, просто иштта балабольство хуьлу цунах, дин тӀе кховдар. ХӀинца хьо цхьа дин масала, хьо диъ сура унитаз чу Ӏаш чу кхуссуш хилча диъ эга. 444, потом 5,57 дара иза, потом 6,28, 3,28. Уьш, короче, унитаз чу дӀа чу кхуьйсуш хилча. Ну, достоверно хьадис, что когда пророк отрекается. Да, уьш унитаз чу кхуьйсина стаг вац юха. ХӀинца цуьнан дин, масала, унитаз чу кхоьссина цо. Ахьа кхайкхош хилча, хьо цуьнан дин тӀе кховдар ма дуй, иза иштта хуьлу иза, хӀинца цо цуьнан кхетам унитаз чохь хила деза, ахьа уьш хьаладоху юха, цуьнан дин тӀе кховдар ду, хьан дуй, иштта хуьлу иза. А, ма дийца боху, ша иштта балаболить деш, под ойла косить деш, лицемерить деш, дӀалелийта ша боху, ма ваккха ша гучу. Шен по кайфу устроить ца дина Ӏаш ма вуй, под ойла косить деш, ва бусалба боцург нохчий ваьччун, ей и, шо бу жалеш сан бохуш, это же дестана къамелаш деш, ас диканаг тоьллаг дуьйн, кефирский рицкъ дуьйш, ас тӀе юхуш, ас диканаг цӀа хохкан йоцу дуьйн, диканаг дуьйн, албурак хохкуш хетий, шен гӀенах гур йоцуш. Иза Иван вац, цуьнан кӀелахь вуьш, цуьнан Иванан мотт хьокхуш эца еш йигий, Иванан полна йохкаелла, полна дӀаяьлла хӀума а хилла. Это, иштта лело еш йолу. Оккха муьтта пачхьалкх Европе довва дӀахохкуш, схьахохкуш, ас дика дуьйн, диканаг некъаш долу, кефирский некъаш дац, ас траш, ас полоса шо 200, 300 ваьлла дӀаваха некъаш дац. ТӀа и цӀога а ца дойш, и аяташ, хьадисаш бохург дина, дӀа а вахана, эмкалий ишак яккха ца лаьа кхарна. Афганистани, Мавритани, цара шорта ю кхуьш, бусалба паччахь, Ӏарбой мотт буьйцуш хаза, шорта община. ХӀокхара хӀу, покажи мне одно место, где там полностью соблюдают эти аяты. Алло, да, шу иштта дӀо шайн тӀе тоьттуш, Ӏад мона Ӏай шайн цӀога ца веш, шаьш бусалба ю, шу бусалба дац, и ма ду шуьга бохуш дерг. Кхин хӀума а ца боху кхузахь, шу хаза аьлча, вообще дезаш дац, шу гинта иштта ала ма дезара боху. Нохчийн къоман цӀарах къамелаш ца еш хетий шу? Шайн чохь леладай шайн дин? И ма ду боху, шу гайтиш мичахь ю, и цхьа паччахь гайта боху. Цигахь шадерг лело. Шен представь де, со ву-кх кхарна, бусалба нах алсам болу меттиг кхарна лаха еза шен, представь де. Ой, собар де, Ӏехьа лаха, хьайн дин Ӏама а деш, хьайга Аллахо, пайхамаро хӀун боху аьлча, мне плевать, хьан цигахь хӀун ду. Это, представь де, со ву-кх кхарна. И айчи хӀумаш дӀагайтинчул тӀаьхьа, представь де, кхарна бусалба нах болу меттиг лаха, ас юха неӀ оплатить бай шуна. Юха ас переселение еш, вот ас суна домовой книжки дӀадаздайса, шуна бесплатно дин Ӏамийча ца тоьаш, юха хьан бусалба нах мичахь бу, мича вогӀу веза, каким путём вогӀу веза, Ӏамо дезаш ду-кх. Ойла дика миш ву. И балаболить ца деш, Ӏатте тӀехь. Массо а Ӏуьргахь и дин хӀумаш чу кхуьйсуш. Нохчийн хӀуманна цхьа ши хӀума кху со кхара баттахь, ша ега и балбалай, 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 и Палестини, и Палестини, вай Газехь хӀуна. Представь де, абре, махках даьхна, мохк баьккхина, маьршо яьккхина, полностью, байракх хьоьгара хьа а яьккхина, тӀе бехбелла Ӏаш болу гӀазкхашна дуьхьал цхьа а хӀума яц кхара юьйцуш. Бусалба нах бу хӀинца, Аллахо хӀаллакбойла жуьгти, Аллахо сиха, йоьлхуш лелаш, представь де, хьо хӀун нохчи, дебил, хьо ма яц цхьа а нохчи. Это, дӀа тӀеязло оцу Палестинчу массарна. Оккхуза форум чу яздина там. Али Чанти, Ибрагим Митяху, Муса Темишу, Хусейн Сану, я лично каждого из вас уничтожу, иншаллах. Астагфируллах. ХӀокхун цӀе Муму, хӀокхун Муму ю хӀокхун цӀе. Муму яц, цо ша уничтожить йийр ву бара. Ас вайтинера цунна, ты не от души это говоришь, ва академик вайтинера аса гина. И цхьа Герасимс топить деш волу Муму юй те, аса ца чу. Ибре, дешёвый угроз уже, я шайна шайх, я ца хета. Ва Дела, цунна дӀа а ца лаьтташ, алийша, ва цунна аьллинг шу мичахь, Дела воккху, пусар гӀам бац шу. Шаьш ден дерг, шаьш хӀун дан догӀуш ду аьлла, шайн хаза юьхь гойтуш, хаза хьаала, вай, аша хӀун дан вай хьовсур ду. Цхьа а проблема яц. Дера яц. Нехан махкахь низамаш хедо дац, иза низамаш царна шу дӀабошуьйтур бу кхо. Тхан ничего себе, хаза ма до, тхо шу царна цхьа керчи. Дела воккхур бошуьйтур бу, улли гӀолан. Но шаьш-м аша дийр ду ма боху шу до, гӀош бетталуш, уьш бай беза бохуш, вот, шайн цхьа гӀош бетталуш, Турци хенаг, вахен. ТӀаккха и царна цхьа хӀума дича, уьш чу ваьлча, хӀу хир ду хӀинца, цӀерачарна проблема хуьлу цунах. Ахча хьовша а спонсировать йийр ю боху, шахид ма пӀерде, семья шац. Уьш, представь де, Ибре, открытую, одноразовый лохуш бу, Будулай вац одноразовый. И веза. Ну, шаьш хӀума я, шаьш и дийр ду аьлла нах я. Вай хьаалийша, хьаалийша. Хьаалийша, Аллахьа лоьмаш ма ду шу. Оха-м ца боху, цхьа а вен веза дин тӀе олу, тем более. Это дера ца боху. Ма байа бохуш, хӀора дин делаш, ма байа хьараш. Тоьар ду, дика байинарш, ма байа бохуш, тӀаьхьадолу лелаш ду кху. Ма байиш, Аллахьа дуьхьа ма байа. Но шу, цу тӀера юхадолу аша, шайн аргумент ю, шайн динехь кхачийча, шу таг ю, шу ду, шуна мега. Шу Аллахьа динна мичом, и ложью и мичом дӀахӀоттош ма ду, я такие еш. Вуьшта цхьана меттехь, цхьана къоман тӀе хӀотталуш дац. Это нуьцкъаш бай. Террор я еш, шу а тӀелаций. Ӏадо дезаш ду адам. ХӀара массо а меттехь хьо дӀахьаьжча, историк еге иштта дӀахӀоттийна ду кхара. Тахана ду-кх вай, гӀазкхаша дӀахӀоттийна ду кхара дин. Нохчаша 1500 маьждиг дина, Дела воккха ца дина, нохчашна тӀохал дӀа ду-кх и маьждигаш. Нохчашка 1500 маьждиг содержать дан нохчашка ахча ду, дера дац. Нохчийн карахь цхьа хӀума яц тахана. Халид бин Валид вари, мила, Абу Халид вари, и чӀогӀа шен карах, шайн карахула шу ца далан кхоьру чохь са дац шай бохуш, къамел динера цо. Абу Халид, связи вала? Дела вала, связи. Ма байа, дара соьга. Ма байа, Халид, иштта Дела мегаш дац хьо, демократический пачхьалкх ду вай. Ахь тӀаккха всё равно байа беза бахахь, хьоьга ца байийтина некъ хаьа суна. Связи йолуш котамаш. Шайна-шайна цхьана вистхуьлуш, чу веача вист а ца хуьлуш, О, шу, аша дан хӀун до шуна, хӀун хилла? Шу лечкъо хӀума ду шу, дуьненах лечкъо дезаш ма дац, бусалба дино бохург дӀаала массанхьа. АллахӀан закон дуьненна тӀе дӀахӀотто арадолу дац шу? Дезахь, ца дезахь. Но иза вац шу авеш, чуьш, мила ву, Уильям Уоллес, мила ву, Махди ву, мила ву. Иза ма ву шу, хӀора 5-10 лет ву шу. Уже Сирия веана, до цул а хӀунда аьлча веана, это. Давай, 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 довла вай, определиться дан ма деза вай. ШариӀат дӀахӀоттош, бусалба дин доцучу махкахь, шу хӀунда аьлла, шу цигахь Ӏийр дац, шу испарить дийр ду шу бохуш. Вай тӀаккха и шайн къамел миччанхьа а дайша хила дезаш ма ду шу къамел. Давай, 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 арадовла. Арадовла, хьадуьйла дистхуьлу вай. ДӀадаьхкича ма хьала ца латавора. Я вистхила ца вуьтуш, хьо чохь вистхуьлуьйту ма хаьа шуна. Лоьга, цкъа сема микрофон латий, чохь вуьйтий лоьга. Смотрю, человек снимает видео, он есть исламофоб. Но он позиционирует себя как какой-то язычник, как какой-то родновер. И я вижу, его поддерживают христиане, его поддерживают другие люди. У меня один существенный вопрос. Как вы, люди Писания, можете поддерживать вот таких вот людей? Зачем вы их поддерживаете? Потому что у вас есть вот эта гнильца, что вы хотите унизить религию ислам. Вот как я это понимаю. Ва, шу цигахь хӀу унизить гӀерташ ду суна, цигахь унизить, кхин цигахь унизить дай, кхин цигахь боьха дийций. Цул боьха хӀума дагадогӀуш верг, до того вообще чӀогӀа иза хила веш ву кхин, опасно. Цу чохь йолу эрш вай яц. Цул а и эрш даккха гӀерташ верг вообще опасно стаг ву. Кхин хӀу эрш даккха деза цу чохь? Эрш даккха дала хӀу ду цу чохь? Цу чохь долчул эрш хӀу даккхалур ду? Цхьаьнгге даккхалур дарий, кхин хӀинца и долчул а эрш? Суна-м ца хаьа. Хьо велча а даккхалур дац вай кхин и эрш. Цул ирча хӀума, суна ца хаьа, кхин придумать муха дийр ду. Вай хӀунда аьлла, бусалба дин бех деш бу. Ва хьо хӀу бех хеввал, цул боьхал хила ца лаш. Хьуна цул боьханиг карда ца деза. Хьо хьагайташ чу чохь йолчул а боьхал придумать йо вай, вахойшин. Ялой хьовса вай, то есть, ем лур яц. Бусалба дин бех деш бу. Бусалба дин ма дара дийча, представь, бусалба дин бех деш хуьлуш хилла. Оказывается. Молланаш санна туьйранаш дийца дезаш хилла. Мел чӀогӀа къинхетаме хилла чӀогӀа, пайда зударий аз дина. ЧӀогӀа къинхетам болуш хилла, машалла, пайхамар. Вот а там чу ваьлла хьадисаш дерса, хӀу къинхетам, бийшим болу, зударий бераш делча, къа дуьйшим, дац, дӀабай, кари, хӀуна яздинчун хӀара дан мегаш еш, иштта дан мегаш еш, ван дан мегаш дон. Вай хӀуна яздинчу, рубите им крест-накрест, конечности, до, бӀаьрг выжигайте, глаза, убивайте их, хӀуна яздинчу. Представь, де къинхетаме ву боху хӀара тӀаккха. Алло, 29-й, аш хӀу юьйцу цара? Хьо хьадуьйлиш къинхетаме боху, хӀу ду шу коьрта чохь къинхетаме адам боху, хӀу ду тхуна ца хаьа? Тхуна тхо дайша къинхетам, иштта къинхетам бу бохуш, тхуна-м ца хезна, цара иштта къинхетаме хуьлу бохуш. Къинхетамца связанный цхьа хӀума дац, аша вуьйцуш волу персонаж вац, седьмой векехь, хӀара шайла насилие буехалитан дӀавахана волу. Къинхетам хьаса бац цунна дегӀаца сица хила. Бу боху, хьадуьйла вай ца хиллий гойту шуна. Шу ма дуй къинхетаме ву бохуш, хьадуьйлиш дистхуьлу вай. Шу коьрта чохь къинхетам хӀу ду боху дара вай шу коьрта чу дӀабаьлла кхетам бац, иза нисбеш, мысленно тадийр ду шу. ИбрахӀим, цхьа ву, чу ца веана, ИбрахӀима? Сасам латино цхьа. Давай, мацан. Ламо хьо, ламаз тӀехь ву? Халиф, занят ву, владимир ву. А, да, ухтел, ухтел. Маршал ду, маршал. Маршал. Эле маршал, маршал. Чужи ухенз. ХӀун ю хӀара? И накъост вацара ахь хӀоттийна волу? Цуьнан кочахь йолу яӀарий, йо, дехьа, стена тӀехь камин яла, дӀадоьхна долу Ӏаьрбо йозанаш долуш хӀумаш гирий хьуна? Асан, со тӀаьхьарий ца хезна йогӀу суна. Видео яра хӀинца, цуьнан кочахь йолу яӀарий, дехьа стена тӀехь Ӏаьрбо йозанаш долу, йозанаш хӀумаш гирий хьуна дӀахӀиттийна, дац кочахь яӀарий. Вежарий ма бу уьш, хьанца тӀаьхьа уьш, вежарий ма бу уьш, ас тӀе Ӏаьрбо. ТӀаьхьа уьш вац ма вац. Вихил ма вихил, массо а агӀор. Вай, ас хӀинца собар де, ас хьуна хӀун гойту ала? Интересно. ХӀокхеран хӀун бала бу? ХӀокхеран хӀун бала бу? Вообще, хьо хьажа, хӀокху нахе хьажа, ас дӀахӀитта хьуна. ХӀорш муьлш бу? Очень плохо с математикой. Советую подружиться с точными науками. Так вот, переселившись из Мекки в Медину, он женился на Аише, да будет доволен ею Аллах, когда ей было не меньше 18 лет. В расчёте пророчество составляет 40 лет, то есть в 40 лет Мухаммад стал пророком, плюс 13, плюс 10, 63. В возрасте Аиша на момент пророчества в Мекке составляла 5 лет, плюс 13 — это 18. Они переехали в Медину, когда ей было 13. И спустя Аиша вышла замуж в Медине в возрасте с 18 до 19 лет за пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Она прожила с пророком 9 лет и овдовела в возрасте, ну, плюс-минус 27-28 лет. Посчитайте, математики великие, какие 9-6 лет вы приписали ребёнку, которому на самом деле было 18-19, аля-улю. Передаётся у имама ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Почему ваш пророк взял в жены Аишу в 9 лет? Есть несколько моментов, которые вы должны понимать относительно этих вещей. Во-первых, то, что приходит в хадисах насчет возраста Айши, есть такой нюанс. У арабов вообще был такой обычай, они вообще девочек, да, своих дочерей, они вообще убивали. То есть они их закапывали живьем. И поэтому у них даже не было такого обычая считать, сколько лет девочке. Если вот она выжила, начинали считать ее возраст с момента ее полового созревания. И поэтому, если брать, что это вот 9 там лет, то Айше было где-то там 19, может быть, 20 лет. Второй момент, даже если это было реально ей 9 лет. В те времена, значит, это было абсолютной нормой, потому что уже до пророка Мухаммада, алейхиссалам, к Айше сватались другие люди, и это достоверно известно. Третий момент, ее выдал за пророка Мухаммада, алейхиссалам, ее собственный отец, Абу Бакр Сиддык, радиаллаху анху. И вряд ли кто-то из ныне существующих людей больше ее любит и заботится, чем ее собственный отец. В-четвертых, Айша, прожив после того, как пророк Мухаммад ушел с этого мира, никогда ничего не высказывал против пророка Мухаммада, алейхиссалам. То есть никаких жалоб и так далее, ничего не было. Пятый момент. Никто из тех безбожников, которые были в те времена, никогда пророку Мухаммаду, алейхиссалам, не вменяли вину то, что он женился на Айше. Критиковали и пытались фитну сеять, да, совсем за другие вещи. Но никто никогда не задавался вопросом по поводу Айши. А поверьте, безбожники тех времен, многобожники, которые сражались с пророком, они бы не упустили такой шанс, как упрекать пророка за это, если бы это было что-то не в рамках нормы того времени. И вообще, вот этот момент с критикой по поводу пророка Мухаммада, алейхиссалам, он всплыл в последнее только время. Буквально, наверное, последнее десятилетие. Это что означает? Что даже враги ислама, которые были там 100 лет назад, 200 лет назад, они прекрасно знали об этих хадисах, да, насчет Айши. Но никто не критиковал пророка насчет этого. Это означало, что, да, не в мусульманском мире такой возраст был нормой. И вы можете это загуглить и посмотреть. В той же Европе во сколько там 100, 200 лет назад выдавали девочек. И чё вы теперь хотите всех предков, и европейцев, и россиян, и во всём мире всех хотите обвинить тем же обвинением, которое вы пытаетесь приклеить к пророку Мухаммаду, алейхиссалам? ХӀара хӀинца ас хьуна вайтинарг вац, Халиф, тӀаьхьара иза тӀетоха царна, хӀара мел чӀогӀа ван, прямой Лубянкера вещать деш вон хӀара. Йо, звони ву Алла, да. Аса тӀаьхьара йогӀуьйтинарг заметить дел, хӀинца россиянаш ма дуй вай, хӀинца вай и порицать ца до бохург ду цунна. Это, ничего себе. Ну, хӀара, тхуна тӀохал дӀаду. Москвара, Лубянкера вон хӀара. Аса ма вайн тӀохал дӀаду европейчу хуьлийла, россиянчу хуьлийла, Ӏарбаш хуьлийла, Дела воккхалора, вай дайшан бех бийр бац, кхара цу бидал хьахбин. Им дойтар дац, вай дийна дош. Россиянаш, вай россиянаш ду бохург ма дуй цунна. Вай россиянаш ма ду хӀинца, дера ду. Мы войско Иисуса бохуш ду, да, догӀу. Мы ни от кого не скрываем. Мы являемся войсками Иисуса, алейхиссалам. Дела вазлора, нохчи дайшан бех бийр бац. Накъост вац царна, Халиф. Хьан деши олу дала, обязательно юкъа тола царна. ХӀара прямой Лубянкера вещать деш вон, хьажал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, дорогие братья и сестры. Любой довод противников ислама, обращенный против нашей религии, как правило, служит аргументом против них же самих. Один из самых частых вопросов, которые задаются с целью спровоцировать негатив по отношению к исламу: почему пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, женился на малолетней Айше, да будет доволен ею Аллах? Тот же вопрос можно задать и христианским священникам, и иудейским раввинам. Почему так поступали и их пророки? Они ответят: они женились по велению Божьему, получая откровение. Не вам судить пророков, и будут правы эти священники и раввины. Но некоторым кажется очень остроумным использовать для интернетной борьбы с исламом факт женитьбы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, на малолетней Айше, да будет доволен ею Аллах. На этой теме любят спекулировать самые безграмотные исламофобы, так называемые апологеты и их последующие. Чтобы посеять сомнения в сердцах мусульман, не окрепших в знании своей религии. Ну и заодно заслужить рукоплескания своей невежественности. Однако, используя этот аргумент, так называемые разоблачители ислама стреляют себе в ногу и оскорбляют не только пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, но также пророков христианства и иудаизма. Исламофобы считают развратным деянием женитьбу пророка, саллаллаху алейхи вассалям, на 6-летней Айше и то, что по достижении 9 лет она поселилась в его доме и разделила с ним ложе. Но разве пророки до Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, не поступали так же, руководствуясь повелениями всемогущего Бога? И разве они делали это из прихоти? Разве они делали это против традиций тех народов, из которых они были избраны? Назовем ли мы развратным деянием то, что Дева Мария, благочестивая Марьям, была выдана замуж за Иосифа, когда ей было 12, а ему 80? А является ли развратом женитьба царя Дауда, Давида, на Вирсавии, когда ей было 9 лет, а брака между Исааком и Ревеккой? Когда Авраам вернулся с горы Мориах, ему сообщили весть о рождении Ревекки. Исааку тогда было 37 лет, потому что это произошло в то время, когда умерла Сарра. От рождения Исаака до принесения его в жертву, когда и умерла Сарра, прошли 37 лет, так как ей было 90, когда она родила Исаака, и 127, когда она умерла. Потому что сказано: «Жизни Сариной было», что свидетельствует о том, что Исааку было 37 лет, когда родилась Ревекка. После этого Исаак подождал, пока она вырастет до брачного возраста, 3 года, и после этого женился на ней. Если вы называете пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, развратником, астагфируллах, да отсохнут ваши языки. Если вы делаете это, то бросаете камень в величайших пророков в истории человечества, которые почитаются как в исламе, так в христианстве и иудаизме. Вы плюете на историю наших общих пророков, которые говорили и действовали, исключительно руководствуясь волей всемогущего Бога, исполняя Его волю и уча людей единобожию. А считаете ли вы развратом то, что Стоглавый собор установил возраст Собар де, алло, 29-й. Собар де, собар де. Собар де, ла, со уже хьекхе. Аса, хьажа. Субханалла мел чӀогӀа олу, хӀокху хьовзаш. ХӀорш хӀун дан яздина? О, хӀара, о, хӀума ца боху, о, хӀун боху? ХӀара хӀума лелош верг вац, Дала ваийтина ву бохуш, Далла тӀе боьхалла ма тӀе, шегара лелина цхьамма цхьа чоьш ву хӀума, что сообщается, что Аиша рассказала, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет. А привели её к нему, когда ей было 9 лет. Затем он жил с ней в течение 9 лет. Сахих аль-Бухари, 5100. Дальше. Признаться дон, признаться дон, собар делла, собар делла, и нормально ду бах цо. Халиф, хьо хезаш вац хьуна, если что. Представь, дес, мел дукха хан со шуна хезаш хӀумаш доьшуш ву. О, хьажал. Сообщается, что Аиша сказала: «Я играла с куклами и у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались», хьакъ шайна тӀехьа ялан хуьлуш, дӀалечкъаш ловуш, от него бо, дӀалечкъаш бар бо. Но он посылал снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами, услышано, и подобное изображение запрещено в исламе, кхетий шу? Но для Аиши в то время было разрешено. Почему? Потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста. Представь, да, шаьш Ӏадуьйцуш ду. Сахих аль-Бухари, 6130. Дальше едем. Передаются слова Урвы Абу Зейда, что Аиша сказала: пророк заключил с ней брак, когда она была девочкой в возрасте 7 лет, и к нему её отвели в качестве невесты, когда ей было 9 лет. Её игрушки всё ещё были с ней, а умер он, когда ей было 18 лет. Сахих Муслим, 1422. Нормально ду олу, Халиф. Да, дальше. Аса нахана, хӀокху нахана хӀара Ӏадийша хаа ма ца хаьа, Ибрахим, Ошхан гарзанаш йоцуш Ӏаш ма бу. Передала Аиша, что пророк женился, когда ей было 6 лет, и он совершил половой акт с ней, божественный, когда ей было 9 лет. Хишам сказал мне, сообщил, что Аиша оставалась с пророком в течение 9 лет, то есть до его смерти. Сахих аль-Бухари, 7, 62, 65. ХӀорш, хӀара нах хӀорш муьлш бу, со тӀаьхьа бусалба дин гӀазкхаш дийца дезаш ду. Да, да, да. ГӀазкхаш шай чохь хӀунда ца даржадо дуй, шай чохь дуй, шайна юкъахь хӀунда ца даржадо, маьждигаш деш? Да, и боху вай, да, русскичуьнга тӀелацийта боху вай, хӀара полно, русскичуьнца догӀуш ду хӀара, полностью соответствует русскому духу. И накъост чекхвалийта, Халиф, вайн чӀогӀа интересный хӀума олу хьуна. Установил возраст венчания в 12 лет. А сколько таких браков было в Европе и на Руси? Речь ведь идёт не об измерении возраста, а о изменчивых ценностях. Сегодня они такие, завтра они другие. Завтра вам скажут, что совершеннолетие наступает в 21, а возраст согласия в 18. Тогда 30-летний мужчина, женатый на 18-летней, автоматически окажется для вас педофилом. Всё потому, что секулярные ценности постоянно претерпевают изменения. Они не постоянны и основаны лишь на том, куда побежит стадо. Традиция раннего выданья замуж была нормой не только для арабов VII века. Эта традиция была присуща множеству народов вплоть до XX века. Но и поныне эту традицию сохраняют, например, те же цыгане. Когда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, женился на малолетней Айше, да будет доволен ею Аллах, это не было каким-то преступлением. И даже враги пророка, саллаллаху алейхи вассалям, если бы захотели, то вменяли бы этот брак ему в вину. Это был бы хороший повод для них зацепиться за него, обвинить Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, в каком-то безнравственном поступке. Почему же они этого не сделали? А потому, что это не осуждалось в те времена. Жизнь людей была коротка. Взросление происходило очень рано из-за суровых условий жизни. Никто не получал паспорта в 14 лет, а совершеннолетие наступало не в 18, а значительно, значительно раньше. Я уж не знаю, может, те, кто апеллирует этим тезисом, происходят из какой-то аристократии, но я происхожу из простой крестьянской семьи. Мама моей прабабушки, жившая ещё в Российской империи, была выдана за моего прапрадеда, примерно в том же возрасте, что и Айша за пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. В 12 лет моя прапрабабушка родила первого ребенка, а всего она родила 10 детей. Конечно, времена изменились, и теперь наше общество воспринимает подобные бракосочетания совершенно однозначно. Но таковы были условия выживания рода из-за высокой смертности. Да не только детской, люди в принципе жили очень недолго, как правило. Чем раньше женщина начнет рожать, тем больше детей уцелеет соответственно. И это было нормой не только на Аравийском полуострове в VII веке, но и у нас, в Российской империи, всего каких-то 100-120 лет назад. В исторической перспективе это на самом деле не так уж давно. Буквально вчера. И язык не повернется как-либо оскорблять наших предков. Так что тщетны попытки очернить имя пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, из-за его женитьбы на малолетней Айше, да будет доволен ею Аллах. Это практиковалось и другими пророками, и вообще это было нормой для тех суровых условий. Не поддавайтесь на провокации, дорогие братья и сестры. Изучайте свою религию, чтобы не попасться в сети обманщиков, шайтанов, клеветников и провокаторов из войска Иблиса. Отправляйте этот ролик всем, кто пытается спровоцировать вас, поколебать вашу веру и очернить пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и нашу религию. На сегодня все. Баракаллаху. На сегодня всё. Реально гуша бац, хӀокхунна хӀун бала буй, хӀокхунна тӀаьхьа положение. Нашу религию му бу, ажа Иван. Кхин хӀума ца дина, раска бац, цаьрга шаьш хьаеаний, полудохлый труп признатом дайта, кхин хӀума ца дина. Карара чӀогӀа яьлла. Тхан прабабушка 12 лет яхана иза гӀазкхий прабабушку, яш. ДӀадело деш. Царна яхь ма дац, хӀу дийчи ца, я, цхьа хӀума яц, кхетий. Цуьнан хӀун звание лур яра? ХӀу баьнкера, хьан вышат деш варий? И майор хьаэца гӀерташ къахьоьгуш ву, капитан волу ду кханна, майор хьаяккха. Берсаре, чам берсаре ю бац, дӀаяхьийта еза цунна, фанерный погонаш. Берзарс иштта и цо санна хӀума олу-кх, берзарс, и тиша цу хенахь цара хӀу лелийна, короче, вай хӀу бала буй олий, берзарс чо ма йолу. Хьая, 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 да. Хьая, цо аьлларг хезирий хьуна иштта, да, иштта. Род продолжить я иштта, да, нах кӀезиг беш хилла аьлла, иштта, лелош хилла аьлла, дуй, да. Вай род продолжить вай хӀинца, вайчаьрга хьан хуьйцу, короче, шича хьан ялийна вай, да, вай цхьа варий да, вай цхьа да вийций шича ялийна аьлча. Хьажа, цу хенахь уьш, изг нанехь уьш бойуш хӀаллакбеш, буьтуш ма ца хуьлий, бо, гӀорш бо, бежа бо, нахана тӀелеташ беш. Хьажа, Халиф, дешнаш дала, итт ши-кхо де хьалха дала, иштта чукхоьссина иза, 60 чем-то тысяч просмотров йолуш. Оцунна хӀинца хьан баккха, иштта шо кхаьчча лелийна баккха цо. Оцунна бухахь цхьана дас я Султан, Сама, иштта дӀаялла ма йой, хӀун къамел ду яздина аьлла, цхьа комментарий яц-кх. Машаллах, брат, боху. Вот, гӀазкхи, брат, ас, и ма ду шуьга, гӀазкхи, бусалба нах, вежарий бу, и дӀадуьйцуш ма дуй вай. Миллион пример ялор ю-кх ас, гӀазкхи идеология, русский мир имперский, иза, и Ӏарбо идеология цхьаъ ю. Карара чӀогӀа яьлла, Халиф, карара чӀогӀа яьлла. Дела, цхьа жим ницкъ балар, короче, деш хӀума доцуш, со цхьа вахьа йолуш ахча ма дуй, хан луш миллиардами ахча ма ду, бала болуш, бала-балай, бала-балай бу, молланашна зарплаташ. ХӀокху тӀаьхьа яхкийтина йолчарна ца гоьгӀуш, миллион доллар, доцчун 200 тысяч доллар хьалур. Представь де, аса вайгахь хӀинца и рицкъи, и ницкъи балар, вай ниссан в течение 2-3 лет полностью дӀайоккхур яра кхеран. ХӀокхаьрга, представь де, Аллах кхаьрца ву, Иисус кхаьрца ву, Будда, Кришна ва Бен Салман, Путин, Россия 140 миллионов, 500 миллионов, почти миллиард адам дораш, иццал рицкъа дукхайгахь, полный яьллинера юкъа цу тӀагӀолла тӀе. Халиф, цхьа жимма расслабиться дан, цхьа видео яйтина, и цхьа краник чул, и цхьа эмкалчуьра хӀума юттучул и кусок яцара, ас хьуна хӀинца яйтина видеон тӀетоха йиш хилира. ХӀара накъост хӀума олуш хилла ала, хьажа, Дела, ладогӀа оцу хӀуманера. Дера. Цо дуьйцуш дерг хӀун хир ду, угадать дийр дара я? Этого. Поборовшись с тобой, я почувствовал, что ты сильнее, чем был до этого. Да, секретный сок. Потому что Шуьртах, шуьртах эмкалниг мелла ма И ролик кусок, это твой шребици, за эмкал де, прямой экраники, да? Горловины, вечер бу. Бисмиллах. Шумо вукхо кад болачини, Аллаху акбар, Аллаху акбар. О, струя, чо, мел, чо. Секретный сок, мол, шуша бах. Не, секрет. Байракхи, да, и до дӀахӀоьттинчу хенахь иштта хӀун до, главное, деньги бар, Палестине вахийтам ша ца бар, ца бар, и хали. Для меня автомат, автомат ло. А? Для меня деньги важны, важны деньги бар, бар, и. Дер, дер дукха дика ма хаьа царнара саьнга дуьйцуш ду. Это, цо, энци къамел дари цо дина долу. Жуьгташ цунна марха доккхур ма дуй. ХӀунда аьлча агитаци ю, призыв ю, хета, цара дуккха миллионами нах хьожуш спортсмен вуй, жуьгташна хаьа ма хаьара, шадерг кхуьнга хьалеладойтуш. Иван вуй, цо ала аьлларг ду. Емже Ахматович, автомат ножницы, там выйдут тебе. Рамзан Стельч, автомат ца карайоху. И тӀаьхьарчийна дубайский байракх ю цуьнан, и аса дӀаяйтина он, и цо деш ду къамел, и хӀоттийна хали, да, цуьнан примерно, представьте, хӀинца это дӀахӀоьттина. Мунадин, мунадин, бах, хӀокху хӀун бах хьовсийша, ши вопрос делча, да? Аса нохчашна хӀун отношение оха, накъостий, ара, гӀазкхашца вара, Ӏарбашца вара, нохчий хӀун отношение оха? Вообще, к нам и дал первое интервью. Я хочу задать тебе такой вопрос. Чисто не даёт покоя идея о твоём двойном чемпионстве, чтобы ты был чемпионом в полусреднем и в среднем. Более того, на взвешиваниях ты показал даже меньше лимита. Если бы ты шёл за вторым поясом, ты бы спустился или поднялся в полутяжёлый? Я не знаю, мне всё равно. Как Дана скажет, так и будет. Где будет больше денег, на то я и согласен. Я люблю деньги. Кто к нам? ХӀинца эццахь Аллах ма ца бах цо, ца бахи, хӀинца Аллах ву шен главный ма ца бах цо, деньги ца бах цо, хали. И хӀун къамел ду? ХӀинца шен луъург дийца мегар ду кхунна цо. И до цо сцени тӀехь им призыв шери, типа, жуьгти бай Ахмат Сила. Жуьгти бай оха. Дубай дӀавохуш вон дустум дац цигахь, дӀакхоьхьур ду вай ма бац, цо и хӀун къамел дара цо дешна. ДӀа, дӀа муха кхоьхьу важа, карахь лелош валар, хӀун дӀакхоьхьу валар цуьнца. ХӀан, хӀан, кӀанте, дустум кӀант ма ву важа. А, дӀаелла. Админ, админ, дӀаяхьаш, дӀаяхьаш, эчиг дахьаш, яхьаш, дӀавохуш вон Дубай дӀакхоьхьур ду вай баккха, сецина сцени тӀе дӀа мохь бахийтира, дац бара. Вукхун ма ю и дустум. Адми ма ю и дустум. Семейный изим вац цунна дӀасакховдош. Ну де, по наследству, по наследству дӀасалуш. Табу баха. Маршал ду масаьрга. Маршал. Маршал, маршал. Эсе, ну, эццахь цо и хьуна главный деньги ала дезаш вацара кхехь цо, хьан хетарехь. Главное для меня Аллах и то, что Аллах указал. Вот, вот тот мир. Для меня не важны деньги, вот это. Для меня потусторонний мир ала дезаш вацара, халиф, по идее. Да, вот, и цо йина призыв ши. Главное. И до цигахь цо хӀинца шен жуьгташна и дицлур дац, жуьгташ цунна и дагадойтур ду, цунна дагахь доцучу шен. И цӀоган тӀе лоцур ву, цунна мел долу хӀума галла доккхур ду жуьгташ. ХӀунда аьлча, и тӀаьхьарчийн байракх, байракх ю, хадеш. Иза Ӏарбошниг эц, и церниг и, дубайский ю, я палестинский ю. Дубайниг и. Со и ба, дубайский ю, тем вац, со. Я палестинский ва, терем ю, хьажа ца я, ца. И хӀумаш дац хӀинца кхо лелош долу, жуьгташна дуьхьал гӀазкхаш ала аьлча ма аьлли, кхо нохчаш кӀезиг бала ма буй цигахь долу дира, но жуьгти кхеташ бу. Но гӀазкхаш хӀорш лелош хӀинца вай муха кхета, шаьш цхьаъ и. И жуьгташна прекрасно хаьа, и нохчийн къоман отношение йоций, нохчийн къомо одобрять хӀума дийр доций, цхьа нах байа бохуш. А хӀокхо, и шега хьорш долу миллионы молодёжи, подрастающее поколение, и жуьгташна дуьхьал настроить еш призыв ма ю, Цара цунна цхьа хазачу дийнахь дагадоуьйтур ду аса, 100%. Халиф, ахь гайтина ролик яцара цхьа гӀазкхи волуш. И дукхахь цо олу: «Куда побежит скот?» олий. Ай скот цо ассоциировать вай нохчашца цхьаьна деш олуш ду цо, чу муха кхеташ ю цунах. Ас хӀун боху хаьа до, тумсос олу: «А вы лошары там, а я нормально, ребята, отдыхают», олий. ХӀо боху: «Куда побежит скот?» олий, дац? И хьан олуш дара те цо, ца кхетара со цунах. Бежнаш боху ма дай шу, бежнаш ду. Хьаьнга хьабаьхьара иза? И гӀазкхи вацара, ислам защищать деш, 9 лет ца ялийний, а ялийний бохуш дуьйцуш верг. Цо юкъахь олу: «Куда побежит скот?» олий, дай? Скот мила ду? А, вай дукх, вай дукх. 9 лет нормально ду бах, цу хенахь и нормально хилла. Со секулярный хӀумаш ду бах тахана, 21. Тахана чохь Ӏуьйранна. Къамел. Ой, Алла, ас хӀун дац, хӀун яа дина, дин дуьйш буй, хӀун яа дина буй бохуш дац. Юха цхьаберш вайн юкъа болу наха, цхьаберш буй хӀумаш дуьйцуш, и шайн дегга дуьйш мила ву, хӀун ду хьан ала хӀара аша дац, и Султан бохуш, и санна ву къамел деш, цунна тӀе а йитти, къамелаш а деш, цунна конкретно мила хӀун ду, хӀокхахь хӀун ду аьлла, хӀокху чохь а дешарий, кхин олуш хӀума дацара, и хӀумаш дика дацара, шайна хеташ дерг хьан ала хӀара аша дац. Ала, эхь хетий, ма е, вовше дагахь латтош, Ӏачул, вай хьатӀе. Дела, дух, дагахь ца латтош, иштта хьал, деза карабаьхкина болу, нехан зударий дӀанисбар нормально хета ца хета аьлла, ди. Да. Вай простой нах ма ду, вай простой, вай. Простой нах, вай-м простой нах ду, вай дайша простой кӀентий бацара, вай дайша боьрша доцу хӀума ца лелийна. Да, шайн хетар. Да, да. Султан, Султан, свободен, Халиф. И тани вопрос, свободен, Султан, свободен. ЛадугӀа, свободен, хаттар далийта со. Дела даӀват, ладогӀа таггасан. Хаттар далийта, и бер хьийзош волчун хӀун олу бара, а, дац? ХӀинца хӀун олу? МуХа бара? А? Бераш хьийзош волу стагехь тахана определение хӀун ю бара? Определение лура а яцара, ас эхь дӀаваккхур вац, бераш хьийзош волу стаг вац, ас цунна определение. Цуьнан хӀун олу, хӀун олу цуьнан, цуьнан хӀун олу? Определение ас гуьтур вац. Свободе, асан, цо хӀун боху, а? Пайхамар дӀакъажор вара ша боху ша, тӀекхаччалц, представь. Пайхамарийн хӀума аьлларг вац, и охьур вара ас. ДӀавала, Дела да, дӀавала, Дела да, дӀавала. Хьайн хачин дола дан стаг леларо. Хьайн хачин дола дан стаг леларо. Хьайн хачин дола дан стаг леларо. Яйн тӀе хьан ю, яйн тӀе хьан ю, иштта долу бераш. Иштта долу бераш ду, иштта ди, иштта ди. Москва аш ву кхо. Свободне, Халиф, Халиф, свободне. И Шаманов волчун ца воьду, цунна хӀума ца до. Пайхамаран хӀума олуш сайга хаьттича, охьур вара, бераш. Путин ву кхо, Путин ву кхо, Путин ву кхо, Путин ву кхо. Соьга хаьттича. Путин ву кхо. Свободен. Наверное, хьо дадуя. Ахь харжа наказание. ХӀума хьаяккхала хьайа, вагӀале тана. Дера. Иштта хьал ду-кх цигахь. Шу хӀун позици ю цхьа сан? Хеш хӀун ю? Ас и дийца. Хьо цхьаъ вуьйцу хьан цхьаъ дан вагӀале, хьайн тӀе а йоьллина, хӀума хьаяккхала бара аса. ДӀалочур ву сан ца ле хьо сан. Камераш тӀе скотч хьаьрчина сай, ца хууш камера хьаллата бохуш дац. И дийр ду. КхидӀа да, да. Султан, Султан, хьо боьрша нах ган лууш сурт ди. И боьрша стаг ган лууш сурт деза. Суна ца оьшу, суна ца, аса вообще бах, хьашт доцург ша дуьйций хууш латийна. Аса хьо сурт гойтуш, иштта чохь хьайн сурт гойтуш, иштта хӀума со вуй. Со цхьаьнгге хьашт доцург дуьйцуш ма вац. Со цхьа оскорблять веш вац. Со цхьаьнгге дин тӀе кхийдаш вац, со цхьаьнгге хӀума, шу ду-кх глобально хӀуманна тӀе кхийдаш тӀаккха. Ас шун бехк ца буьллу, ас скотч. Глобально, свобода, глобально, хуйвар, глобально, бо дуьнен тӀехь массо меттехь лелош дин ду. 2 миллиард хилийта адамо. 6 миллиард адам, 6 миллиард адам, цу юкъахь долчу глобально муха хуьлу? Халиф, свободне со ца кхета, со Бухари къобалвеш вац хьо. Бухари, Сахих Бухари олуш долу къобалдеш вуй хьо? Вай шадерг къобалдеш ду, вай шадерг. А хӀуй, дийца, вай, а ма ца кху. А хӀу, Бухари къобалвечу, дин, Свободен, и хьадис, свободен, и хьадис ша аьлла дуй? Хьадис ша аьлла. Хьо ел тен ел, котам. Бер ма таг яц, хьо вахала. ХӀу дийца ду, да? Котам тов. Яла, чо нан, ха, ма таг мугет. Просто и хьадис, и хат суал ба. Бер, хьо хьа ца ала, хьуна юххехь болу цара. Хьо верза, ас хьо хьа ца ол. Хьай камера хьаллатий хьо, хӀу ю ас гойту. Давай. Со тӀаьхьа ма вац, и Бухари хьадеш, и мосто хуьлуш ву. Бухари каш хьадеш, расчленить хӀунда ца во, ва. Хала, Ӏайша яц. И скороспелка хуьлий-те я? Иштта кхаьччаш цхьа дегӀ яц, и, Султанша, хӀун хуьлу вай? Иштта хьан ялха а велха, дӀа ма йоьду хьо чуьра. КӀорда ца дина хьо, йоьлхуш. Нет. Халид. Халид. Шега хьагӀийча полностью къобалдеш ву ша бах цо, хьажалахь. И хьадеш ерг тӀаккха мостагӀа ву бах шен. И хӀун къамел ду иза? ТӀаьхьа ма ца кхуьу аса цунна. Хьо кхечу положени ю хӀара, я цхьа а кхеташ ю гӀуллакхах? Ну, ша кхета лууш ваьхьийш ву иза. Не, буту, хьажа. Эн цо дуьйцу дерг къобалдо ша бах цо, а хьадеш, хьо шен мостагӀа ву бах цо, и тӀаккха и муха нисло и хӀума? Ну, цхьана вара, и дин нийса доций хаьа цунна, кийра богуш вара иза. Ойла всё равно я ма йой, ойла я хӀума дууш вара. ТӀаккха хьан чу ваьлча, хӀун дийца деза ца хаьа цунна, иштта, ну, кийра богуш хьал ду цунна ойланашкахь эр ду. ХӀан-хӀа, аьлча, до цӀахь хьийзор ву хара. Иштта, муха дийца. Тало хьал ду цуьнга дерг эр ду. Нагахь и иштта дацахь, и действительно лартӀахь вац, кхин цигахь вариант я яц буту, къамел дац цу тӀехь. Нийса ву. Даже вот, одобрить шайн ма луъу де, ну, шаьш и хӀума дуьйцучу нах, шаьш нах хилахь, шайн тайпана цӀий даккхий, шаьш хьайна ду хоуьйтий, ну, кхана Ӏуьйранна цу тайпано шаьш жоп луьйр ду шуьга. Аша бехк дина долу нохчийн тайпа дуй, аша нохчийн дайша а хӀара нормально ду, вайн ду, и ма дуй кхара бойнца. ГӀазкхи Ивано аьлла, нормально шен бабушка а иштта аьлла. Это, хӀинца хӀорша а и одобрить дан дезаш хӀума буй, загладить дан дезаш. Цундела аша шу нохчийн мотт юьйцуш йолу шу проституткаш дуй, шайн тайпана цӀе яккха езар ду, дӀаволалуш, хьавера хьайн тайпанах ву. Хьайн тайпанах буьйцуш ду ахь. Нохчийн мотт буьйцуш, педофил грёбаный, иштта долу берца уьш хилла йолу хьакха яц, цунна тӀе а хӀоьттина, цхьа нах бай, и шу дой. Хай, оцу гӀазкхий долу деном дац ца кхера, оцу гӀазкхий шаьш хьенан ду, мича губернера дуй, хьан олуш ду, дац? Сан мукъа хьан ала хьара кхай, нормально дара кхай. ХӀо дуьнен тӀехь муьлхха адамигахь цивилизованный адам дац, цуьнга хаьттича, иштта бераш царна и хӀума лелош волу цунна цӀе хӀун ю аьлча, хӀо дуьненний общий понятие, дӀаяьлла хӀума ю и. Педофил ю цунна цӀе, иза лазар могуш вац бохург ду, определение ю цунна. Ну, вуьшта, хӀо дуьнен тӀехь мел долу адамина, и дӀаяьлла хӀума ю аьлла, коьрта чохь. ХӀунда ду хаьий? Шен доьзал царна дустуш ма дуй? Шен йиша, шен йоӀ. Иштта дуьстича, ХӀинца тахана цхьа дуьнен тӀехь волу чӀогӀа шатухуш, короче, цхьа вац нуьцкъ берг, цо ван а веана, шен йоӀ дӀайигна, шен да кхера а вина. Мета ваша хийла кхин ду. Хаьа, хьо ваша ву-кх цунна, хьан да кхера а вина, йоӀ дӀайигна, и насилие, хьо кхета, эр ма, хӀинца хӀокхара, цу хенахь адам, вай собар де, Абу-Бакр Сиддикъ цуьнга отказ йина, Абу-Бакр Сиддикъ корта боккхур бара-кх цо. Ва вукхо муха баьккхина шен зуда хазъелча? Бусалба вацара аьлла. Шена хаьа хьуна хьо шен зуда хазъелла шена тӀехьа питана кхуьуш, ма де бохуш я. Ара тоьхна вевина цунна зуда дӀайигна цо, кхета, кой головка хьаяьккхина. И чохь яздина ду, сайгара дуьйцуш ма дац. ХӀара хӀума гучудаьлла даьлла. ХӀара хӀума гучудаьлла даьлла. ХӀокхунна тӀехӀуттуш верг стаг вац хӀинца. Суна-м ца хета, ма дара дойуш верг ву и. Халил, царна хӀума ду хаьа, и определение яц, хьо дуьненна луш йолу. И яла ца вахьара дукха царна, тӀаккха цхьа божа дуьйцу дац. И яла ца ваьхьа дац. И боху хӀун ду а? ХӀара ду. ХӀун хӀуна, любой гӀарде дар ву. Ло, дӀаволла ду, нохчий бен, да, Шаманов вон, кхин вон, дукха аз кхин вон, цхьа лелаш дац, Герой России дац. ДӀаволла. А, уьш братья ма бу. А, тӀе а йоьллина хьаяккха. Или хьайн эмкал чиш молуш дӀалела таппале, да? Уггар доккхун суна хӀун ю те аса? Цхьа а кхечу къомах берш бац, уьш бац вайга, ма алий, ма дийций бохуш берш. Хьан мотт буьйцуш берш бу-кх, представь де, хӀокхунна тӀехӀиттича. Шу коьртана дика ма и придуркаш. Шуьгара оправдать муха дала? ГӀазкхий бу, хӀорш бу. ГӀазкхий бу, хӀорш бу, кхин цхьа а вац. И ма ду тамашийна. ГӀазкхий бу, хӀорш. ХӀара Султанна-м гӀазкхашал чӀогӀа педофилия нормально ю бохуш, да? Нехан карабаьхкина зударшна тӀекхийдина. Нохчийн мотт ма бийцахьа, Султан, я хьайн луъу мотт буьйцуш оправдывать де. Нохчийн мотт буьйцуш хӀокхунна тӀехӀуттуш верг стаг ма вац. Аз и цуьнан аз дойтуш нах хир бу, и стаг чу ма виталаш шайн, да, чу витта вац шуна. Вай, кхечарна интерес ма яц. Кхеча, уже кхечарна лууш шу деш ду, вайн юкъахь разлад шайиг аша еш ю. Шуна цхьана хьан цхьаъ бен хьалхаваьлла ца хилча, цунна ахча делча, цо кхидӀа и даржийча тоьаш ду. Например, мохь. Султан, вайн юкъахь разлад, вайн юкъахь разлад хӀунда, абарде, вайн юкъахь разлад хӀунда хуьлуш ю, буянаг буя ду аьлча, разлад хуьлу вайн юкъахь хуьлий? Разлад мичахь хуьлуш ю аьлла, ахьа пайхамар, Делан салам, оскорбить вича, Дела оскорбить. Ас пайхамар оскорбить ца во, ас пайхамар педофил хилла боху. Оскорбление. Вот, ас итт сайн къамелан бух бала бу, хьажал. Иштта долу бер тӀе ваьлла аьлла, хӀокху 32 хьадис ду. ХӀокху экран тӀе хьажал, ас сайгара дуьйцуш ма дац, хьан Сахих Бухарис ваӀдерг. Аса хӀара лелинарг мила валахь педофил ву боху, суна тӀохал дӀа ву-кх и пайхамар вуй, мила вуй, суна тӀохал дӀадогӀу, хьажал. ХӀокху хьажал. Суна вообще, Султан, я плевать хотел, кем он был, но он был педофилом. Педофилом, извращенцем. Передается у имама ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Султан, и мила валахь а педофил ю-кх, сан догӀа хӀума дац цунна. Это, со и ца аьлча, со волу. Ас хӀинца педофил ю ца олий? Кхана Ӏуьйранна ши пайхамарс ма яьлла шен дайша йоӀ. Пайхамарс хаза бисмал доккху, ламаз карахь дӀанисъеш хилла шен дайша йоӀ. ХӀумма дац, вайна мегаш ду. Со цигахь къурд ала безар бу. Со юха кхана Ӏуьйранна ваша велча, вешин зуда дӀайига суннат ца долало шу? Нахе ца кхочуьйтуш. Шен чуьра ваша вуй, шу и лело доладелча, со къурд ала беза. А, Султан, вай хӀинца дуьйна къурд кхин эр дац, сийна цӀе хьо дуьненахь хьалаьллахь, вай нийса дерг нийса ду, бакъ дерг бакъ ду, буянаг буя ду, цӀеннаг цӀена ду эр ду. Нагахь санна ахь эр дац боху, олийтар дац, то есть хьажахь хьайн хӀун. Халиф, ас яйтина видео йилла хьуна, Ингушетия хьехамаш хӀинца муха беш бу, хьан йолла ду, муха дӀасабаьллаш бу хьан нах. Селхана Цомура пятницехь хилла, и хӀума бу хьуна. Дала хьарам даь долу йолчу хӀуманах уркал вал, цунах Ӏадат ала йиш яц вайга. Цундела иза мо хӀума дахьа вайна тӀе ца яккха а лелаш. ХӀинца, йо, вай салам далара. Масала, кулг далар дале, я салам далар дале. ХӀинца, масала, вай оал. ХӀинца вай оал, масала, хӀинца вай салам, зӀамагӀчо воккхагӀчунга салам далар дале, масала. Е, вай, масала, мараз сесагага салам далар дале, наьнага салам далар дале, йишага салам далар дале. ХӀинца вай фу оал, вай оал, вай Ӏадатехь хан дац иза аьле оал вай. Вай Ӏадат хан дац иза. ХӀана аьлча тӀаккха Делан элчан оамал, са оамал яц Ӏа яхаш хилча, иза чӀогӀа кхераме хӀума бу, вай иза укхаза тӀаьхьа хетта я хьалха заманчохь дийца а дийцад, хӀана аьлча Делан аз леладеш долу хӀума, Делан элчано леладеш долу дезагӀа да, са Ӏадат, пайхамара леладеш хӀумал дезагӀа да, аьнна саг бусалба динах вухуш. ТӀаккха цу деношка цхьацца сага геттара гӀоръяьнна цхьа ролик дӀаюха тусуш нах. Цу дийшача саго цу тӀе яхар бакъ да. Цо йоху, цу дийшача саго йоху, хьайн наьнага салам ле йоху цо. Хьайн йишига салам ле йоху цо. Йишига салам ле, хьайн наьнага салам ле, хьайн сесагага салам ле йоху цо. Салам даржаде йоху цо, салам даржаде дика де йоху цо саго, цу дийшача саго. Цо яхар бакъ да, нийса йоху цо. А аз ма аьллинге, хьай цига вахаш цхьана саго йоху цуьнга, хьан йоху цо. Ша массанена дукхах болчарна бӀаьргайна хила тарло, дӀа бохкуш нахана бӀаьрг ца йина хила тарло, видео, хьан бохкина, интернета чу, телефона чу, хьамай же, ямчи бохкуш нахана. Кхечу нахаца хетаргахь, аз бӀаьрг ца гуш хетаргахь, ухча, вай хьан дагар бича ухча, аз бӀаьрг ца гуш саго вац. А цуьнга хьан йоху саго? Я Делан хьахорам дика ду йоху, но иза салам телар яхар ди Ӏа дуцар. Иза вай Ӏадат хан дац, йоху вай хан хӀума дац. А оха цуьнга юха дӀайоху тӀаккха. Хьажал, нагахь санна, дийшача саго къамел хьадича, цунна декхар ду хӀума малагӀа дара цу саге. Шига да баги дӀакъайла вегӀа, вегӀа. Цуьнгара Ӏилма хьаийций, дӀаваха везаш вара. Хьажал хӀинца. Ӏуьйг дӀакъойлан, Ӏуьйг дӀакъойлан шуьга. Хьажал хӀинца, хӀун ала гӀерта хаьий хьуна, Султане? ХӀинццалц и хӀума дуьйцуш дацара. Кхана Ӏуьйранна и имам дӀа а хӀоьттина, исс шо кхаьчна дерг аьлла, суннат пайхамаро лелийна, и мегаш дац боху, дин чуьра аравер ву ала, эр дац аьлла хеташ ву йо цара. Хаттар ду-кх сан, Халиф. Эр дац. Дела да, Дела да, эр ду цара, шайга ала аьлларг иза, Лубянко. ХӀинца а ма вуй, уже я тема дӀайолалела, тӀетаӀана бохкуш бош. Просто хӀара хӀун дина, передоз йина, дукха сиха чу тоьхна, хӀара жим-жим юкъадаккха дезаш ма, цхьана шарахь цхьа хӀума, юха цхьа ши шо даьлча, кхин хӀума иштта чуть-чуть. Султан вуй шен ненега, йишега, зудчуьнга салам луш, вешин зудчуьнга. Ца ло бахара кхо, ца ло ша бахара кхо, ас хаьттинера кхуьнга. Со дин чуьра ара волуш ма вара, хӀунда ца ло кхо? Веш вац пайхамаран суннат. Оцу имамо и дин чуьра ара волуш ма бац, сразу нохчийн Ӏедалехь дац, Ӏадатехь дац аьлла. Барий цо? А, со юкъара ваьлла шуна. ХӀун тӀера иза? А вуй, со хьайн зудчуьнга, ненега, вешин зудчуьнга салам луш вуй хьо? Салам-и? ХӀаъ, хӀаъ. Зудчуьнга, ненега, вешин зудчуьнга, йишега салам луш вуй хьо? Ас кхин генарчаьрга а даьш ца ло иза, дукха нахе салам ма лой, Ӏа тӀасам, цаьрга ба. Цаьрга ма Лой ахь салам ба, зударий ца ло де, ца ло де. Деллачу дика ма ду. Деллачу дика ма ду и. Салам хьай, уггар хьалха хьай. Эго къамел ду. Мац дуьйна дуй дика. Мац дуьйна дуй дика. Бузул дина ду. Бузул дина ду. Де, ас дукха нах ца ло со воцчо, вай къаьмнаш аьлла. Нохчий боцчара ца ло. Ну, а, может, вай, ну, нийса ца хеташ вай, цхьа леладохур ду, хотя мир, гӀаьскхи матте баьхна, мир ван аьлча, юха эхь ду вай тӀедогӀуш, аш, эй, шу чоьхьа долуш, аш мир ван алахь шайн доьзал, шайн, сан тӀе эхь даьхна, зударий хир ду шуна шуьга, ма алалаш. Аса-м ца олий. Ну, аша алахь шуьга, зударий хир ду шуна, ма алалаш, варларш, ларлолаш. Хьале и оццул пайда боцуш вай нохчий гӀуллакх дер ду аьлла хетта вай дайша ма къахьоьгур дацара вай дайта гӀерташ. Аша юьхьарлаьцна хӀума шаьш дуьйцур Вай, вай дӀадаккха, вай дӀадаккха, Султан, вай я. Вай я цхьанний ца хилча, собар де, собар де. Вай дӀадаккха цу тӀера. Вай я, вай дайша охьадиллина, воккхачуьнга де дика, Ӏа дика, буьйса дика, маршалла до вега. А вай приветствие, хӀокху дуьнен тӀехь мел волчуьнга яла йиш йолуш ю, мостагӀчуьнга яла йиш йолуш ю, керстачуьнга, бусалбачуьнга, китайцига, буддистига, любойчуьнга. Салам дуй, массаьрга дала мегаш. Салам дуй, массаьрга дала мегаш. Бусулба хилчарна ду, бусулбачунна дала мегаш. Вот, цхьана, баби, Россия вахча саламаш лой? Бусулбачуьнга-м ло, бусулба. Собар де, гӀазкхичуьнга салам лой? Собар де, хьо тӀе вуьйцу, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Первый, та, иштта адаман тӀе вахча, тӀе вуьйцу, де, собар де, бусулба ву вац, хотта, та, первый салам далле. Ца хо. Ца хо. ТӀаккха, тӀаккха, тӀаккха. ТӀаккха мичахь лело валай, привет. Бусулба ло баккха со салам, тӀаккха хӀун ду цигахь галдаьлла? ХӀинца хьуна ца хаьа, и салам тӀаккха, и салам ца луш, хабар де, и салам ца луш, ту нехан приветствие ма ло ахь цаьрга, вай? Собар дан дезар ду, хьажа, ахь и бусалба боций хилча, ахь и боцу, хабар де, Султан, Дела дӀа ма яккха, вайниг шо до, чохь ладугӀуш болу нахана, новкъа ма хуьлу, собар де. Дера дезар ду, хьо вистхила лууш волу, ваца, хьайца комп тӀе тахана аракхуссуьйтур ву, хьо тӀе цициг санна. Собар де, хаттар до вега деш. Собар де, кхечу къомах волчуьнга церан приветствие лой ахь? Приветствие, ас цхьаьнгге ла а ца ло кхечу къомах болчу. Ас здоров, Макс, хьаверза, собар. Добрый день, здравствуйте. Вот, вот, цу къоман приветствие, цу къоман приветствие. Цу къоман приветствие. Здрасте, олу. Здрасте, олу. Вай мегаш ду, мегаш ду, ахь муха аьлла, и тӀе битта яла, нехан приветствие дика ду. Цу нехан приветствие ла ма ло ахь цаьрга, вай? Да, кхин цхьа мелла а цхьа иштта ло-кх ас цхьа. Цхьа баш приветствие. Мелла а цхьа ца везаш, хьо чӀогӀа кӀант ма вуй, хьо мелла а ца везаш ма-кх. Иштта хьалаваьлла, иштта приветствие, собар де, Султан. Хьалаволий, тӀе битта йоьлий, тӀаккха дӀакховдо ахь цаьрга приветствие. Иштта хьовсал, хӀара шу приветствие ю, со кхунах везаш вац шуна, ас хӀинца хьовсалаш, шу приветствие тӀе битта йоьлуш волу, иштта дӀало ахь, дика ду. Цу къоман я ма ю, цу къоман я ма ю. Цу къоман приветствие я ма ю, тӀаккха нохчийн къоманиг дӀа, хабар де, тӀаккха нохчийн къоманиг дӀа а яьккхина, нохчийн къоманиг дӀа а яьккхина, цига салам какого хрена Ӏуьттуш ду аша юкъа? Мича Ӏуьттуш ду салам? Вай, дуьйцуш хьехамаш, ма салам дегана, дера Ӏуьттуьйтур дац, и ду-кх вай, ма бай боху, и салам дала деза боху, массаьрга. Салам шай чохь леладеш, шай чохь леладеш. Муха хьадолуьйтур дац? Ас лично шай чохь салам долуьйтуш дац. А, хьо безбожник ву, дӀавала хьайн зелёный. Безбожник, хьо Ӏа вари да ву, хьо Ӏа вари да ву, безбожник. Собар де, тӀаккха дуьйцуш. Хьо хьажа, хьажа, ас хӀинца случай юьйцу, ас случай юьйцу. Цхьана дийнахь, иштта, аш и туьта дӀаяхьна цхьаъ тхо чохь Ӏама вуй лечить веш. Цо группе чохь да, нана, йиша, ваша долуш тхо. Запись ладу, ассаламу алайкум, хӀун аьлла, мина, дӀаволавелла. Сан ваша вац чуьра. ДӀа личку связи, хьаверзал наха, дӀавела, хьай цӀа гӀертар ладугӀу аса. Хабар де, хьай цу Ӏуьрг саций, цхьа хӀума дуьйцучу наха, вуй, зуда санна, короче, Ӏуьрг долу ца дало. Короче, ас цуьнга личку, телефон ту, хьаверзал наха аса. Сан да, нана, сан йиша, ваша долчохь, ахь кхин хӀара салам, ас гӀо гоц я, хӀун ю ахь, вай хӀун дӀавала, Дела да дӀавала, бац. Хьан дас, хьан нанас луш хезий хьуна цкъа шен дега, нега, йиша, вешига салам ца хеза. И хӀун цӀаг ду ахь дойуьйту тӀаккха, боху ас сайн вешига. Ас сайн чохь дойуьйтур дац, иштта любой нохчичо шен чохь и цӀог сацадичарна дӀадаьлла ду-кх хӀара, Султан. Ахь нехан чу а оьхуш, нахе саламаш долуьйтур ду. ХӀинца со хьоьга дукха хаттар, ахь хьаьнга долуьйтур дац, бара. Ас хӀинца сан чохь долуьйтуш дац, ахь чу а веана, тхо чохь салам тӀедуьллур дуй ахь? Мича вогӀу хьо? Дестан къамелан дора. Ахь сан чохь салам юкъадоккхур дуй, хьан вола, мичахь ву, ала хьуна, Султан. Ас-м долуьйтур, ас сайн чохь долуьйтур дац, сан дега-нега, сан йиша-вешига ас салам долуьйтур дац, со дийна а волчу, хӀун къамел ю? Дера долуьйтур дац. Бахьана полностью объяснить дина, кхета а бина, дӀадаьккхина-кх ас. Лура а дан, де дика хуьлда, маршалла до вега, марша вогӀу, ничего себе, бедӀа жо, Ӏарбой приветствие ца лелийча, лело хӀума доцуш вац со. Селен ца делить, селен дел де. Шайн ден докъа тӀе догӀуш, иза Аллахе аят ши, хьадис ши, шу переселение е боху. Цигахь саламаш ло шуна, цигахь шича дӀанисъе мега шуна, цигахь бер дала дар нормально ду шуна, цигахь ваша велча, вешин зуда ялера, церан накъош дара, дӀагӀой дӀайовний шо къомера, проституткаш. Шуьга хьан цхьаммо хӀума ма ца боху, маьрша ду шу. И долчу дӀагӀой шайга Аллахо аьлларг тӀелаций, шу цхьаъ таг е а шу. Почти побили шу, да, цигахь, нормально, жизнь. Салам долуьйту. Салам тӀаьхьа ца кхийра со, Халиф. Да, ша ца ло бах со. Ша ца ло ма бара цо, цо хӀунда ца ло? Бусулба дин чуьра ара волуш ма ву и сразу. Имам ма боху сразу. И ала ма аьлла сразу бусулба дин чуьра ара волуш ву бах, вай Ӏадаташ дохуш дац аьлла. Салам дика хӀума ду. Салам. Салам позорить дохуш дац. Цхьа позорить веш вац цо. ТӀаккха салам. ХӀу до, хӀу до, тӀе хӀу туху, да, цхьа барде нохчи приветствие, да, хӀу до йохчу, там, арбой приветствие, хӀу до лийла нохчи. Да, тхам ца ял, тхам ца ял, хьам шадолум, да, дин дела ца аш, шадолум. Да, вала, чу гечу, шо нохчи, там, лило, шо, хажа, асайна, вот, я барде, де, да, яла, ма яла, асайна, вот, яла, хозу, салам. Яла, ха, яла, истерики, я. Ах, я ца, а, не, ну, Дела, махес, арбой, и привет. А Дела ма кхесвега, маршал ду вега, а, нахьа нохчий приветствие йоцуш санна. Бал-балай, бал-балай ца бохуш. Марш вогӀу, марш гӀойла, марш Ӏайла, маршал ду шуьга. Ара вай пришман дохкушинарг лело дезаш. Ма хьуна хезий нохчашца цхьаьнгге маршал луш. Марш вогӀу, ван. Ва алейкум. Всю жизнь прошмандовка хилла кхо, а? Хьан да ю прошмандовка, хьо котам кхиънал. Хьан да ю прошмандовка, хьо таг йоцу кхиънал. Кхетий, Султан? Хьан да ю таг йоцу хӀума, хьо прошмандовка кхиънал, хьо а ю. КъотӀалгӀайна хӀума ю хьо, Султан. Кхетий, со ца, со бусалба ву моьттуш бала, хӀинца со лелар вац. Но хьо кхидӀа кхахьа лелар ду, хӀара мел боьрша доцу, хӀара мел боьха хӀума ду хууш яхь, хӀара оправдать деш, лелаш дерг ду прошмандовка. ХӀара шена хӀун ду дойзанчул тӀаьхьа под ойла а косить деш, лелаш дерг ду пришмандовка. Шу пайхамар хилла иштта пришмандовка, Султан. Шу а ду шайн пайхамар долу кхахьпанаш, лицемераш, ублюдкаш, аморальный ублюдкаш, притом, кхетий, насильники, шу нуьцкъаций, пуьчций бан лелалуш дац шу, кхетий. Бакъдерг дуй цхьана меттехь дийца яхьаш йоцуш. Иштта дӀалелар ю-кх хьо, Султан, пришмандовка хилла пожизненно. КхидӀа со-м лелар вац, цхьана хенахь хиллехь, хӀинца-м дац суна сан пришмандовка. Хьо-м ду, Султан. Это хьо дуьсур ду. Ты рождена быть пришмандовкой. Тесла, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Салам алейкум. Сакен алейкум. Не, сам, Тесла, Тесла, сам налейкум. Сам налейкум. Не, сакен алейкум. Хьовсийша, Султан санна бусулба стаг гина вац суна, цхьа а хӀума тӀелоцуш воцуш, цхьа а тӀелоцуш воцуш бусулба стаг ву-кх, а? Цунна, муха олу цунна? Суьйлиш и народная религия ма ю, и национальная почти что, из давности. Поэтому шен иштта шен народная религия защищать еш ву иза. Страногорец ву и. Свою страногорскую религию защищает. Левая. Тесла, хӀун боху, а? Хьан дерг ду боху, салам. ХӀинца ахь боху, кхечу къомах болчаьрга ма ца ло, а, ца ло, бо, ца ло, бо. Цаьрга хӀун олу аьлча, церан приветствие ма ло ахь цаьрга, ло аьлча. Ница иштта олу ша бо, здравствуйте ца олу ша бо, здрасте олу ша бо. ХӀуъ дина, иштта тӀе бехлуш ло ша бо, хӀуъ дина, хӀара веза стаг ма вуй, нехан приветствие тӀе бехвала. Это? И ма дуй вай кхаьрга дуьйцуш дерг, хӀорш цхьаннех бешаш ма бац. Цхьанна дех бешаш бац. Юха, ну, кхара хӀун боху, хаьа, Тесла? Шайх даш боху, шу дошийтар ду боху. ХӀан, Султан, хьан салам хьо хьажал со мел веш. ХӀан? Дошийтар ду аша, хӀан? Халиф, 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 и Цхьа къайлаха хьан йиш елира хьо гӀазкхашка приветствие муха йо, Давид-саг? Массо а Давай, полностью куьйгаш тӀе мотт хьоькхуш луш хир ма ду важа. ХӀара гӀазкхашка твоя жизнь дац, нохчашка дукха, пока нохчо гӀо хьолехь ма буй. Это кхара полностью массанхьа дӀасадаржина, Ӏабина, чахчина, насиловать дина, пыткаш, полностью охьа. Цхьа накъост вац, Халиф, цхьа накъост гучувелира кху чохь, дагадогӀу ца догӀу аьлча шуна, и цхьа хӀокху чохь хьуна яздина, бусулба дин, къаьхьа вайн дуьйш волу. Юра цхьа секьюрити волчу тӀе дай, французский мотт, или Бельгия, или Франция вари, раз шен микрофон дӀайиъна, s'il vous plaît бохуш, дац, короче, пожалуйста бохуш, гучувелира кхе, дац, кхетий, микрофон дӀайиъна, таппа, гучувелира, чуьра, ара, ара, дӀавара иштта хӀумаш ма ю, дац, кхетий. До социальный ахча хьаэца бохуш дийнахь мел дог цӀена хуьлу. Ва мел хаза олу, ха, danke schön, vielen Dank, auf Wiedersehen, tschüss, guten Morgen, мел хаза ло, ха, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, расо чу олий. Иштта олу. ЧӀогӀа хуьлу, чӀогӀа хуьлу. До того нежный голос ду. И Guten Tag, и Auf Wiedersehen, и Къуръан тӀехь яздина ду иштта. Entschuldigen. Альберт, иштта хьо кефиршин махкахь волуш, церна ло аьлла долуш тера ду. Просто нохчашна ца мега, Альберт, шайн приветствие, нохчашна ца мега лело, еза яц и нохчаш юкъахь лелош. Нохчий неханаг лело езаш бу, но нохчий ци нехан махка бохчу цернаг лело езаш бу, кхетий хьо? Цуьнгахь буха беш буй кефирш? Цернаги, Ӏарбошнаги. Но хьайнаг охьа а кхоьссина, тӀе бехк волу веза хьайчунна. Представь, дехьа шаьш рабыш бу, вай а, нохчий кхин а рабы, ниже рабов хила боху цара. Вообще, у нас вообще даже Стопроцентно. Ниже статуса рабов ду-кх вай вообще получается. Вообще, цхьа ма ала, вообще, цхьа ойла ма е, вообще думать ма де. Нохчашка Ӏарбойн маттахь ала дезаш ду вовшийн, да, шен вакхо, кхечу къаьмнашка церан маттахь ала дезаш ду, да? ХӀунда ду хьуна, Халиф, и нохчий шен смекалка ю хьекъал долуш, генетически, сих тӀаьхьакхуьуш адам, халкъ ду вай цхьа иштта. Генетика иштта ю-кх вай почему-то. И нам опасно цхьа свобода бу, цхьа вай леш, цхьа хӀинца дац, да. Вайн ислам жёсткий деза, цундела вайн иштта, иштаниг хьатоьттуш ду, ойла ца йойтуш, да, полностью вообще бӀаьргаш дӀакъовла, лергаш дӀа, вообще, короче, никаких не думать, ничего, прямо ходи и всё. Потому что мы быстро догоняем, быстро, цхьа иштта тӀаьхьакхуьу вай сих, цхьа хӀара хӀун ду, нийса дуй, дац, и тӀаьхьакхуьуш, ну, халкъ ду вай, иштта адам ду вай. Адамаш. Аша, марша ду, Мусаьбге. Ша мерси ахуа, букъ берзина, дӀавохча, волчига. Кхин гӀо мерси бохуш, гинийон, хазийон. Марша вогӀу. И цхьа до тӀехь ва баракату дуй, дуй, иштта дуй, тӀехь хьокхар ца хуьлу до, ва баракату хуьлу. Доккха, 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 дергина-кх дукий дац. И ала оьшург, ца оьшург дац, кхетий, мил мехси бохуш-м дац, мил. Эзар мил. Эзар баркалла бохуш. Дуккха а иза дац, цхьа хьадаьхкина хенахь, цхьа перевод дина кхойкхуш цхьана ямаш хьалуш меттехь, болх беш вара-кх со дац. Юха, раз аьлла, ямаш дӀалуш, раз вайнаш нисбелла оцу чохь, тӀаккха со кхин сехьа ву со, ас баккхийна бесплатно дӀалуш ма ю Красный Крест ямаш. Юха, хьалал юй баккха вайша, дац. Юха хӀокхо Дела схьа, хӀун боху ца хаьа ас француз йоккха стагана. Юха соьга тӀекхайкхи. ХӀун боху, хьалал юй боху ас француз юьту, цо хӀун боху майра, перевод ца йо, накъостий боху ас дац. Хьаэций дӀагӀо боху хьоьга, короче. Хьай, юха вала, хьай къамел да, лур яц боху, дукха чекх кӀаьрмиг чу кхайса дӀаваха дац. Муха хетар, хьалал юй боху дац. Афганистанехь хӀума моьттуш хилла те цу ша? Дела вазлур, и хьалал йолчу дӀа ма ца боьду шица Аллахо, пайхамаро бохург дина цхьаллиг цхьаъ. Франци хьалал яц, хӀунда ца яра? Ас кхин къамел даккха, лур яц бах хьуна кху аьлча, дукха шек оьрмиг чу кхоьссина, дӀавахара хьуна, дац. Ӏийса гӀур вацара хьуна. Ӏийса спорт е дара хьуна. Ӏийса, Султаниг дӀакховдий хьо, чохь ялха йилхина дӀайогӀу хьо, хӀуллехь вуй Султан? Султан тӀетаьӀна. Не выдержал он пикировки. Тесла, машалла. Ӏийса хьо хезаш вац цунна. Excuse moi, хезаш вац цунна. Спецсвязь дӀаяьккхина цуьнгара. Украинчу гаси ю, реп включить дина. Доступ по талонам луш, именно шайн лайш яц, полный шайн любой, шайн беспрекословно шаьш аьлларг деш берг. Царна по талонам лур ю, обычно люди яц, церан интернет, да. Говорит и показывает Москва, бохуш долу. Иза яц, радио, телевидение, цу чу охьа ца ховш бахьаш, интернет чу волуш, дукха шаьстатта ду аьлла ца хета суна цара. Ну, суна ца хаьа, даже афганцы ца бахьара интернет дӀаяккха. То есть они не посмели интернет убрать, что их смели бы сразу. То есть хӀорш бахьар бу интернет. Тесла, хӀокхара муха дийр ду хаьий хьуна? Европо дӀаяьккхина аьлла, гарза уллур ю-кх шайчарна. Ну, мало чё. Если бы они с самого начала и Северной Кореи санна или Китай санна цара ограничивать деш далахь, так уже народ был бы привычный. А так народ сначала свобода, а потом резко, короче, и дӀакъевлча, это уже цхьа возмущение хир ю. То есть интернет, они бы рады его давно закрыть, но они будут его либо цхьа методом постепенным, YouTube дӀаяьккхина цара, важа дӀаяьккхина цара, важа дӀаяьккхина цара, иштта цхьа хӀумаш лелор ду цара, но совсем дӀайоккхур яц цара. Экономика на этом завязана. Продажа, купля, там это всё. Ва, уже полностью завязаны, массо а хӀуманна тӀетесна бу уьш, массо а агӀор. Гушица уьйр бу уьш мелла, так, сайча хи, сайча хи, единственное. Да, и поскольку это коррупционная яма, то и чисто вот этого будет такое же. То есть бабками можно будет что-то обходить, и что всё, то есть всё можно будет купить, продать. СМ дийцира аш, Путин шен два Тесла хезаш вац хьуна, чӀогӀа интересный хӀума дара. Ламаз карадели. Машо, Тесла, беш. Чё там, Тесла? Альберт, хьо сенгаш лелаш хьуна, вот, на топ, да, ма вой. Тесла хезаш вац хьуна. Со чӀогӀа занятый вара хьо. Там бутт буй, полтора месяца. Слышь, хезаш, do you hear me? Алло. Путин шен двойник вахийтина бах. Не сам, а двойника послал. И американцы это поняли. Прикинь. Вся та экономическая часть они полностью обрезали сразу же и давай домой. Клон вахийтина. Айо, айо. Двойник вахийтина. Доппельгенгер. Алло, Матросов вуй, а? Дела да, пайхамара мел тера вуй Тесла. ЦӀена пайхамар ву. Вахар ма вац, он даже шен кемас биттер ду бохуш, и кема тӀе ца воьдуш, цхьа хӀумаш лелош ма ву, и шен кема чу дойтур ду бохуш. Он до того там всякой хернёй страдает, параноидальной. А тут на тебе Аляски гуру. Конечно, он пошлёт двойника. Я почти об этом думал. Но думал, а вот китайцашна ца ваьхьа, ша вуьйти китайцашна, там, печан, но вот, видишь, а Трампа веш, вот, представь, американцашна двойник. Двойник. Это документально доказано, и двойник ву. Уже почти все болтают, и американцы, и вот и я, хорошие русские, все уже поняли. Те различия, швейцар и двойники ж давно уже цара, стариковатый волуш. Широкий кости ву хӀара. Бат яц цун. А тот настоящий, он по-другому выглядит. Более череп, даже череп же ты не можешь поменять. Мела пластик юха, и цун юха, терьер юха, короче, ну, кхичо, но череп форму-то не поменяешь. То есть гучуваьлла, и американцы... А есть вероятность, что андроид с искусственным интеллектом? Да не, андроид, да, андроид был, технологии сейчас. Просто хӀу цунах американцы и Трамп къамел дина, всё, дальше там должна была какие-то экономические встречи, что-то обсуждать. Американцы полностью это обрезали. То есть они тоже догнали, что к ним двойника прислали. Ас хьалха аьлла Тесла, царел борш йоцу, да? О дуьнен тӀехь йоцу. Борш йоцу, ма иза ю, Россия, мел хьалха яьлларг ю. Аса хӀокху моментехь бехк ма билла, хьуна хьадис дагадогӀу до, пайхамар шлангом прикидываться деш, велла мотташ волу. И нис, и тӀехӀотто мегар до цунна хьадис. Да, да. Иша, хӀинца суна хьайта Тесла, вайн цхьанне меттехь гуш верг и настоящий гу мотташ вац со почти. Это? Китайский оцан тӀе воьдучу ша воьду, и милор и. Да, да. Северокорейский тӀе воьдучу ша воьду, то есть он, ну, двойника он это только этим, слабакам западным демократам посылает, а вот иштта выбранный уж бац, она сам является, короче. Худо, Путин борж вац, борж вац. Борж вац. Цу борж йоцу мо, дуьнен тӀехь йоцу до, и Пригожин оцу Москва чу вовелча, и вед ца гиршин оцу Москва чу, а мел йолу вед. Борж вац Путин. Альберт, ну дика элира. Так, будем теперь султана доставать. Ису, шу Путин борж вац бохуш. Ой, пайхамар ма ца аьлла, борж. Тесла и сий дӀаволуш ву бохуш, цхьа информаци ма яра, сий дӀавоккхуш ву бохуш. Ну, хезий хьуна, ма. Нет, ну, вроде бы чӀагӀвелла вара и цигахь, но, может быть, действительно, там есть какая-то, ну, коммунистический система. Уже есть информация идёт, что его меняют они. Там, короче, коммунистическая система, помнишь, Стас, Хрущев, давай, цара гула а белла. То есть что-то типа систем, тебе сложить на поздний СССР, типа, да? Типа, где. Ну, там влиятельные вот эти партийные бонзы, и вот да, да, номенклатурные и верховодит, складываться, да, и коммунистическая система. Уже гуш ду вайн, что она потихоньку, если как Сталин, ты должен её либо чистить всё время, расстреливать, вешать, хуич, потом новую партию этих приближённых ты делаешь, старых расстреливаешь. То есть и хӀумаш ахь ца леладо, там складывается некая такая партийная бонза, которая может тебе потом это, подлянку сделать. Кстати, вот этот Ким Ир Сен вац, или Ким Ир Чен, ну и северокорейский, он это прекрасно зная, видимо, они это знают, и они постоянно меняют, то есть расстреливают, дешар дӀавоккхуш, хӀумаш леладо цара, чтобы диктаторский и ближний круг сложиться ца дайта. А эти, короче... Северная Корея, да, да, да. Тот, видишь, он постоянно там дядя, джальшик, и торцо, вож расстрелять, и дирцо. То есть он постоянно нужен чистить, короче. Постоянно, чтобы как влияние кто-то не приобрёл. Даже, кстати, была теория, Халиф, тебе интересно это будет, что вот и он, Абу Бакр, этот женился, Мухаммед, именно чтобы, поскольку Абу Бакр имел очень мощное, 100%. И тот хотел быть халифом тоже очень, как у нас Яндарбиев очень хотел быть. Конкурент, да, бог, конкурент. Тесла, повтори, почему он женился? Повтори, я прослушал. Этот Абу Бакр, он как бы основной, и вся вот эта вооружённая банда, он караваны там всякие охранял, он был военным лидером, скажем так, в ихней этой ячейке. ХӀара купец, там, женился на этой, Альфонсом, женился на этой бабе, а этот Абу Бакр, он как бы по военным делам, и он авторитет имеет. И этот Мухаммед всё время боялся, что шин шара воккха ву и Мухаммед дел, что он его как бы сместит и сам станет этим, главой мусульманской. ТӀаьхьара цунна йоӀо дам дири. Да. Юха и паранойя йола ма йиллина, со шен, что Абу Бакр его сейчас кинет и своим авторитетом, отрядом своим в ихней, это, банде станет главным, то есть, и ца хилийта цунна йоӀ цундела ялош, типа, как бы, и он цунна нуц ву, и он тот не будет его подсаживать, если он, чтобы ради счастья дочери, типа. Иштта для этого дина бохуш, сан хезна суна теория. Теорем кхара ху бара Абу Бакр Сиддикъ гӀийла миска вара, ша кхобур ю аьлла, представь, и туьйранаш дуьйцуш ма бу, представь, де, гӀийла миска вара боху и. ХӀара вац аша шу гайта тӀулг бекал яьлла боху, кхо гӀо яа хилла цунна, я кхош хилла кхо. То, что тот очень хотел быть халифом, кстати, иллюстрирует и Мухаммед вел ма веллани, вовшах дов даьлла цаьршин, Али. Эса, вал ма веллани ма ала, цунна йоӀ дӀа а къажина, ласт де дӀаелла цигахь. Хорошо, хорошо. Хьайна ца хууш санна, хьайна ца хууш санна. Да слушай, Абу Бакр схьа а лаьцна вот этого Али за бороду и на колени хӀоттавина цо, заставил себе баят сделать. Хьа а валина. И хӀоттаве бахара ца аьлла цара, Тесла? Да, а тут йоӀ ца аьлла, да, хӀоттаве. Что тот, короче, шера Али хилийта аьлла, Али это как бы из род. А этот... ЙоӀ, йоӀ. Велла, велла хилийта. Аса митан са кара дӀаваьлла аьлла, дӀовш мала, дӀа а жин, уьйтӀа аьлла, руль полностью са дега дӀало бара, шуьга хӀокху муьтӀахь хила бара. Вот иштта дӀасакхоьссина. Абу Бакр богатый хилла, наоборот, пайхамар ву бохучун ахча а луш лелаш хилла, цуьнгахь ахча хилла шорта. Не-не, он охранял караваны, типа, и зарабатывал, наверное, и банда у него была, и, наверное, ограбление он задолго до Мухаммеда делал. Но хадишти аьлла карма вуй, да, хадишти у него были. Доля цунна йоккхачу хила езаш ю, в любом случае, и ограбить лечун-то, да, верно? Я думаю, они раскинули между собой, и Бакр не меньше, чем на пятую часть Аллаха. Тесла. Хийла шен кариъна къайлавайтина хир ю цо. Да, иштта, ша Мухаммед ма ца хилли, бедняк. Он с жёнами там всякими, отходишь-то верблюдами всякими, рабами. Тоже был разбогатевший через женитьбу. Хадишти бахам бисни цунна, халиф? Ой, Тесла, хадишти бахам цунна ма бисна, бисни по наследству? Ну, конечно, конечно, бисна. Не факт, кстати, от чего хадишти. Она не должна была так быстро этот, умереть. Тоже подозрительно. И пророчество йосси валел хирихсин, да, чем ба. Да. Да, скорее всего, халиф. Тесла. Не, по-моему, она что, он поначалу купц, его и был этим, караван провожать. То есть эти богатые вот эти зудри или там эти, они же сами не ходили с караваном. И она поначалу наняла именно Мухаммеда, чтобы он с караваном пошёл, и тот, короче, удачно очень и караван, и царна продать, и, ну, йоккха прибыль йина цо с этой самой мадами. Та его, короче, на себе женила, и, конечно, после её смерти он получил все её эти, ерриг бахам цунна. Хьал бу-кх, лазим какой-то древний, вернее, древний средневековый, какие-то разборки арабов, какие-то пустыни, цхьа абсолютно вай пайда боцуш хӀума ду-кх. Абсолютно. И мы вынуждены этой хренью заниматься тут. Вай къоман цхьа полезный хӀума ца лелош. Нужный хӀума ца изучать ца деш. Абсолютно мы себя опустили. Тесла, интересно, ду хьуна, хӀинца последнее время уже, да, ситуация. Даже вай маттахь приветствие я бакъо йолуш дац кхой, представь, гӀовсу. Да, и ду, короче, хӀун новкъа ю царна вай приветствие, ца кхета-кх со, могли бы согласиться, шайн приветствие е аьлла. А нет. Да. Святой дош ду, салам, заклинание волшебное. Салам алейкум. И мы как идиоты, короче, ходим, повторяем салам алейкум. А своё мы выкинули. И говорим ещё, вай ца, не, не, вай русифицировать дан деш ма дуй, вай арабизировать ца деш ма дуй. Мичахь ю русский приветствие? Любой нохчийн къамел деш волу канал шаьц, хӀинца вайниг йоцчуьра. Оцу чу вахана, маршалла ду шуьга аьлча, сразу арахуш ву хьо. Да, представь, они ещё воюют с этим приветствием чеченским. Представь, кхин хӀумма ала веш дац, маршалла ду ала ша, сразу арахуш ву хьо. Ца еза царна, да, и нохчийн приветствие? Да, да. Любой разница яц хьуна вайниг йоцу. А, и салам алейкум ца олий? Всё. Хьуна тӀе сразу кхин моццу, всё, уже, Аллах мостагӀа ву, аьлла, арахуш ву хьо. Цул тупой хӀума дуьнен тӀехь а доцу, оццул тупой хӀума ду-кх, суна хьан дуй. Но и христианство принятие, европейский къаьмнаш дуй, церан шайн приветствие ма ю, шайн маттахь. Цаьрга-м ца баха, само христианство. Ца баха. И да, яхи, вообще, не знаю, Яхвин приветствие вести или что, шайн приветствие шу церан. Ма къиза дин ду дуй? Да, и боху, да, и чӀогӀа тамашийна дин ма ю, да. Хьан вообще права яц хӀинца, муьлха сайт чу вала, мича вала веза, е хьоьхуш нах бу, кхетий, йиш яц бу. Разве иштта ду-кх вай гӀуллакх? Нохчийн приветствие есть, и компания такая же, и нохчийн приветствие шайн иштта есть, и нохчийн приветствие. Нохчийн мотт Ӏад бита беза. Шаьш нохчий ду баха а ца деза. Нохчийн гӀиллакхаш И ду-кх, и нохчий вообще ала дезаш дац цо, вообще кхин хӀунда иза дӀадаккха дезаш ду цо? Тесла, уггар коьртаниг дац иза къоман тӀевеанчуьнга шайна вовше юкъахь лелош долу, хьо вогӀуш ву, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Цу къоман юьхьиг яц юкъаметтиг дӀанисвар. И цунах бешаш боцуш болу нах нохчийн къоман сенах бешар бу? ЦӀершах бешаш бац, шен цӀершах, шайн приветствиех, шайн историях, шайн мохках, цхьанна хӀуманах бешаш бац вообще. А шайх баш боху Тесла, представь, оха дошуьйтур ду шу боху. Оха ду? А? А? Аллайлари. Хаза, хаза хахкабелла шу нохчийн къоман дукъ тӀе охьабис. Слезайте, конечная станция, приехали. Да, и вай дайша кицо бохург хилла кхарна, нехан дино уьш лахьоссина. ХӀинца шу болото чу охьадуьсу хан тӀекхаьчча, охьадисса шайн бидал. Дела дуй мощный кица Тесла, дукха ойла йина ас цунна, доцца чохь шорта чулацам болуш. Нехан дино уьш лахьоссина. Послание йина-м хилла хьуна цара, Тесла. Да, они же 700-800 лет этот ислам даже близко не подпускали. Хо-хо, уж пока цхьа дицделла, цхьа тӀом а баьлла, гӀазкхий хьа а баьхкина, уже полностью хийца а елла, политический климат гонахь уже русские стали угрозой, а вайна юкъахь болу нах буй, они, как бы, и дин, вайца догӀуш дуй, хӀун яхь дина бохуш, и молланаш, и суьйли, они все нам этот дин подсунули, как бы мы оказались типа в нём, мы даже не принимали его. Нету там никакого. Просто вай юкъахь цхьа нах буй, которые и дин лелош бу. Они сурт так хӀоттийна цара, что иштта вай ду, иштта вай бусалба ду боху, чтобы наши дети или дети их дети автоматически начали себя с этим ассоциировать. И пошло. То есть иштта цхьа. Тесла, А? И цхьа ролик ю, цхьа ладоьгӀча доьгӀча суна. Вайн 97-й годехь Фатхьис дийцинарг дацара, салам ло бохуш. И хӀума уже Ингушетехь, селхана, томар дукха маьждигехь, имамо хӀинца муха дуьйцуш ду, хила ладоьгӀий аьлла цунна. ХӀинца цигахь полный чу тухуш. Халиф, хӀоттаве, молла кхетар, Ӏажалахь, ладогӀалахь. Дала хьарам даьд йолчу хӀуманах уркал олу, цунах Ӏадат ала йиш яц вай. Цундела иза мо хӀума дахьа вайна къе ца яккха а лелаш, хӀинца. Йо, вай салам даларахь. Масала, кулг далар дале, я салам далар дале. ХӀинца масала вай олу. ХӀинца вай олу масала. ХӀинца вай салам, зӀамагӀчо воккхагӀчуьнга салам далар дале, масала. Я, вай, масала, мараз сесагага салам далар дале, нанага салам далар дале, йишига салам далар дале. ХӀинца вай фу олу, вай олу, вай Ӏадатехь хан дац иза аьлла олу вай. Вай дац иза. ХӀана аьлча тӀаккха Делан элчан оамал, сан оамал яц Ӏа яхаш хилча, иза чӀогӀа кхераме хӀума бу, вай иза оза тӀаьхьа хета, я хьалха заманчохь дийца дийцад, хӀана аьлча Делан аз леладеш долу хӀума, Делан элчано леладеш долу дезагӀа ду, сан Ӏадат, пайхамар леладеш хӀума дезагӀа ду, аьлла саг бусулба динах вухуш. ТӀаккха цо деношка цхьа сага геттара варъян цхьа ролик дӀаюхатуссуш нах. Цо дийшаш саго цу тӀехьара бакъ ду. Цо йоху, цу дийшаш саго йоху, хьайн нанага салам ле йоху цо. Хьайн йишига салам ле йоху цо. Хьайн йишига салам ле, хьайн нанага салам ле, хьайн сесагага салам ле йоху цо. Салам даржаде йоху цо. Салам даржадеш дика ду йоху цо саго, цу дийшаш саго. Цо яхар бакъ ду нийса йоху цо. Аз ма аьллинге, хьай цига вахарца хьан саго йоху цуьнга, хьан йоху цо. Ша массанена дукхах болча, бӀаьргайна хила тарло, дӀа бохкуш нахана, бӀаьрг сийна хила тарло, видео, хьан бохкина, интернет чу, телефон чу, хьамаже, ямчи бохкуш нахана. Кайш нахаца хетаргахь, аз бӀаьрг ца гуш хетаргахь, ухча, вай Ӏа дагар бича ухча, аз бӀаьрг ца гуш саго вац. А цуьнга хьан йоху саго? Я Дела хьахурам дика ду йоху, но аз салам тилар яхар ди Ӏа дуцар. Аз вай Ӏадат хан дац йоху, вай хан хьам дац. А о цуьнга юха дӀайоху. Хьажал нагахь санна, дийшаш саго цкъа а хьадича цунна декхар ду хьан мала дар цу саги. Шига да баги дӀакъайла, вегӀа, вегӀа. Цуьнгара Ӏилма хьан ийцийца дӀаваха вежа вара. Цхьа хӀума заметить там де ас, цун цхьа военный выправка гоьгӀна цун. Цхьа чётко, короче, прям погоны так и просятся. Да, Суворовский училище чу кхайкхина. Во, во. Цхьа хаз, Хьалха листок гири он, алаца листок. И у него военная выправка, короче, статно он как держит, и облегающий, и гимнастёрки, это чётко, короче, вот погоны там 100% там с погоны, короче. Кожанки, маузери тӀе вуьйш, кожанки, кожанки, маузери. Да, да. Чётко, как Суворовский. Вайн кхераме дац. Вайн кхочур дац, вайн юкъе даьржар дац. ГӀалгӀайшна юкъе даьржа, вайн хӀетте даьржар ду. Вайн чӀогӀа даӀват дац, и бер далар суннат ду бохуш, къамел дийр долуш бу-кх уьш хӀинца, дуй, хетий? Цо динарг ца дан вай муьлш дар бу? А, оцо деш дерг почти иза къамел ду-кх. Интересно, выберемся ли мы опять? Иорданияр вайтина 97-й года, хӀинца шайн офицер ву, да, соккха, на месте использовать. Да, уже перешло в следующую фазу, короче. Система. Дера Ӏийса, вай цхьана хенара ву моьттуш ву со. Вай хенара цхьа чӀогӀа тӀера дӀаихкинчул тӀаьхьа, кхин баккхийберш ма буьйцург бац, вай последнее поколение, которое за что-то цепляется нохчалла. ДӀадала ма до вай. ХӀинца цига вайна тӀехь болу кхаьчна ма бай уьш, дукий, кхетий хьо? Цигахь маьждигаш а дуьйцуш, таппа лазош, воккханиг, жиманиг Ӏад ву, да, мича кхаьчна гуш ду-кх вай? Да. И дуьххьара, и мегар ша тӀе йогӀу, шен дегӀан хенара сагиг меркере, салам алейкум бохуш, шимма куьйгаш хьакхийдо юьйралла шен дӀадоладелира. Эс меттехь сацдина яро, сацдан деза хиъна яро, сацдан ницкъ хилла. Рубить дезаш, дера как этот, сук с дерева, ну, и дигтян, кхиссина дера. Эццахь сацо аттам дарий. ХӀинца къух чӀогӀа даьлла, дукий, къух даьлла хӀинца массо а агӀор, дуй? Иза гӀаскхи мода хьожа ма яхкел ментиг Москва ила, эца командир бохуш, ег кху чу вогӀу, эца нохчалла дуьйцуш кху чу, нохчий нах яций, ю я дин чу лаьрий, шу бусулба яций, шу евдегӀний, я и пайда мел бу, сан кац вала. Бабушка волу, кац вала, дуй. Оцу Султан тахана аьлларг ца дирий хьуна? Ас иштта шу къахьде дай, аьлла, важа аьлча. Шаманов хӀумма диний ахьа иштта, Россия, Москва ву аьлча. Шаманов мила ву бахара, муха хета хьуна? И цхьа къамел долуш, цхьа резко чо таба-таба ладоьгӀуш Ӏаш хилийра, резко вистхилла шу со как раз ара волуш цхьа, вистхилла цхьа непонятка йолуш тидам бира ас, ну, ладогӀарх ца хилира сан. Уьш братьяш бу-кх, цаьрца хӀинца велча гӀазотехь хуьлуш вогӀу жихӀадехь. Цаьрца велла окоп чохь хуьлий, примерно. Представь, вот, на чӀогӀа хийцина хӀума. Царна юххехь вай чу веана, вай чохь беспредел лелийна гӀазкхий хилла ву-кх царна юххехь, да? Представь, мел дукха нисбелла хир бу, хьан хьуна? Оцу крест хӀоттийначохь высота тӀехь, я урус керт эццахь. Мы отомстили бохуш, ца гира хьуна вай Москве? Псковский десант, высота яра, и ва шолгӀа высота яра, ши, яра, отомстить дина бохуш. Мы отомстили. И гуш дац. Ну, Израиль, хӀун яьлла, Израиль вай тоьхна гӀазкхаш санна ду иза, хьала шишан тӀе хаьичхьана Израиль хьахо баьхьар бац, иза ховшам бийр бу боху. Хьад ца Ӏахь дац. Иштта кхана Ӏуьйранна эр ду-кх даӀват моллано. Иза шо кхаьчна, Ӏайша дийнера, и мегаш дац бохуш, дин чуьра ара волуш ву, мила вогӀучу вац, цунна дуьхьал бохуш, къамел дийр ду, аьлла хеташ ву-кх со, иштта дӀадодахьийта ду-кх кхана аьлла. Я, ма дика картина хир дарий, СМ. Тхо далахь массо а оцу дин чуьра ара болу-кх, массо а оцу межиг чуьра ара, Ӏадда а висна, араваьлла валахь. Это был бы, не знаю, ну, просто супер, незабываемый исторический момент. Да, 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 абсолютно. Это, и хӀун къамел ю, ящик, имам мел. Соьнехь зудчун салам даларе дара. ХӀара хӀун къамел ду, гӀаттал? ХьалагӀоттина, оцу нах арабуьйш, кхин и къамел ду. Ма сийлахь хир бу, ма закон. Бо, хазир йон Тесла, хьо мила ву бара, кха, Ӏелам стаг дӀадуьйцург хьа лаьцна, хьайн бага дакъа, дӀавахча ваьлла ву бара, кхин никто бара, цу бари, и ду? Да, да. Ну, конечно, в исламе ты никто. И звать тебя никак. Ты ихван родства. Без голоса раб Божий, раб Аллаха. Халиф может над тобой что угодно делать. Он как наш халиф. ТӀаккха оцу моллано дӀа муха хуьйцур, и дарж дӀахуьйцур ма дац цо, везна. Хьо аьлларг даден дӀавовлий. И вроде куда хайн, с каждым днём положение ухудшается, потому что количество паразитов, которых надо расстреливать, увеличивается. То есть это не в сторону уменьшения идёт, а в сторону увеличения. То есть совершенно невозможная ситуация, откуда мы не выберемся. Как Афганистан. То есть его вели к этому исламскому радикализму все вот эти 10 лет советского вторжения, потом 10 лет от этого борьбы, потом 10 лет натовской войны. Всё, и в конечном итоге привели к этому. Что полной шариатизации, полной. Ихтияр бор бац оцу. Ха, и ду, вот иштта вай точка невозврата тӀехӀиттина бохуш, метташ со ухху. Отдельно от них чеченский народ возродится, это просто не будет работать по-другому. Они стали полностью рабами Аллаха. А Аллах не даёт. Семимильными шагами олу цунах, вообще чекхбевлла. Чумаков ву цига болх беш, ваш тӀехкхуьуш бу, да, гӀалгӀай тӀехкхуьуш бу вай. В смысле этого бедуинизма. Они догоняют быстро, короче. Позорище, позорище. Прям, не знаю, может, выпустит какие-то документы, которые только настоящим нохчи давать, короче. То есть, не знаю, шерифскую какую-то звезду. Вот этот настоящий нохчи, только вот печать. Остальное это арабское, короче, не знаю, третий сорт арабский, непонятно кто, короче. Иштта цхьа размежеваться ца до, уже цхьа, не знаю, это дерриг дегӀ дахделла уже. Вот убегай. Тело нации начало гнить. Ампутация уже не поможет. Уже нас ампутировать надо. ХӀумма дац, и хьан заставлять деш ду бохуш. Да, и дичи, ца дичи, хӀумма ма дац, девзаш хаза ма дуй бохуш, хӀинца аса къамел деш, я хӀинца муха ду хьан йолу, конкретно чу тухуш, да? Да, динчуьра ара волуш ву бах, хӀинца угроза. Да. О, да, дина, заза марша йогӀийла. Марша. Welcome. How are you? Цхьа гӀазкхи акцент царна, оцу английский бийца дагадеана суна. How are you? И любой мотт буьйцу хенахь, да, и акцент церан иштта ю, любой мотт, разница яц церан. Ю, мел ирча ю церан, и проклятые. И французский мотт буьйцу хенахь, мел хаза хуьлу уьш, да? Во буьйцу, буьйцу аса. Полный русский акцент сразу вычислить ву-кх. 100 лет къийна валахь, 100 лет къийна валахь. И даже на испанском умудряются гадко говорить, где не нужно мотт карчо, ре, как есть, произносить, оццул къаьхьа де ду-кх. Суьйли вычислить муха вир вай Тесла, любой сахь, да, мотт. Вот, иза хьал ду. СМ ас суьйлишин елла прозвище придумать йина, дӀаяхийта, в народ пустить надо. Какое? Из него? Короче, Дагестан — это на персидском языке, на персидском и на тюркском страна гор боху ду. Они называли так Северный Кавказ. То есть страна гор олу цара Северный Кавказ. ТӀаккха дагестанец ву со бохуш, и гӀазкхаша, и территории, и дош хьаэцна, и персидский, они какую-то территорию выделили, хӀара Дагестан цара дина ду и. Территориальный обозначение. А переводится это как «страна гор». Так, житель такой страны гор, он будет по русскому языке странногорец. То есть они странногорцы. Да, странногорцы ю, и как немножко похоже на странные горцы. Поэтому странногорцы бади. Само хочу я Дагестан, я дагестанец олий, сразу же хьо странногорец ву аьлла, и дан деза. Он дальше, они, гӀазкхин нужно очень, чтобы они называли себя дагестанцами. Цара специально придумать им территорию или название ю цара, как ДНР, ЛНР, лугандонцы, там этот, дончане бохуш. Специально придумать им ду и. Те шайн нации ца алийта. Чтобы вот так в котле какую-то новую нацию придумать, дагестанцы бохуш. И в плавильном таком тигре, чу кхиссун. Цундела с них надо всегда требовать, так, а хӀун национальности ву? А дагестанцы, ага, нет такой национальности, хьо странногорец валахь, короче, дуй отсюда. Хьай национальность назвать дела, мила ву хьо, лакец ву хьо, лезгин ву хьо, гъумки ву, кумык ву хьо, короче. Иш постоянно, постепенно на это бить побежать, пока они привычку не возьмут свою нацию называть. И перестанут это, ну, дальше против нас болх беш ю и термин дагестанцы, потому что они этот лугандон создают искусственно. Дагестан бохуш, короче. И уже создали, уже в головах он сидит у них уже. А ты кто по национальности? Я дагестанец. Нет, ты не дагестанец, дорогой, ты либо аварец, не знаю, даргинец, ещё кто-то. Вот это твоя национальность. Странногорцы — это непонятно кто, короче. А странногорец валахь, то и извини, хьо суьйле эр ду хьуна тохара, короче. Иштта мочить бан беза уьш. Там у них выхода не будет. Мы их сразу припираем к стенке. Я-то свою национальность называю, а со страногорец ву ма ца боху. Я чеченец, говорю, будь добр, называй также и свою нацию и отделять себя от других страногорцев. Чёткая, короче, концепция, которая позволит нам бороться с этим русским лугандонским терминологической агрессией. Сунженские казаки бохуш, короче, теркские казаки, и речка шин кочу йохуш, короче. Все водоёмы, короче, казаками засрали. Не говори. Действительно. И цхьа при дворе цхьа хилла-кх церан, Персехь, цхьа Дагестане волуш, цӀе йолуш цхьа накъост. И мила вара? Грибоедов. Да, да, да. Да, во время убили его в Персии, короче. И за это компенсацию, кстати, вот этот шах, персидский шаханшах, отдал самый большой алмаз, который находился у него в владении, этим, в качестве компенсации русской императорской короне. Цхьа индийский, цхьа махараджа хилла цхьа ади алмаз был, который знаменитый, известный. Он его отдал. Чтоб на них не напали. Напали на них, потому что чеченцы мешали. Никакой алмаз не помог бы, если б нохчий цигахь ца болуш, уьш сразу же дӀабехьа бойла. Вместе со своей армадой. Значит, запомни, делиш, странногорцы бохуш, хьийзо бешан, чтобы они снова вернули. Да, да, и дӀаяхийта еза шуна, странногорцы. Чтобы они вернули своё историческое название. Хьай наци ала суьга, суна и странногорцы ма йийца суна, короче, странногорец вац. Странный горец. Национальности. Стихи надо издевательские даже сочинить. Странногорцы, Заяц, как тебе идея? Даже там дело не в горцах, там же горы, страна гор. Поэтому там о горцах нету речи. Странные горы. Не, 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 понятно. Странные горцы хилийта хӀума дац, короче, горная страна, гор боху. Да, да, вай дика. От этого ничего не меняется. Просто они, их надо бить, гӀазкхи их пытается превратить в каких-то дагестанцев, чтобы противоставить чеченцам, отдать ихние земли и какой-то новой нации, юкъуза дагестанцы бохуш, вернее, старая, новая песня о главном бохуш. Цара специально лелош хӀума ду, и как с Лугандоном, там, с этим Донбассом, там, крымчане, у нас бохуш. Специально для этого лелош ду. А нам надо их, наоборот, возвращать это на своё национальное. Так, ты кто тут у нас, короче? Мила ву хьо, даргинец ву хьо, аварец ву хьо. Вот говори мне, аварец ву хьо, ву странногорец ву бохуш, не пудри мне мозги. Я сам ещё тот странный горец. Сколько они понапридумывали этих национальностей, этих казаков ко всем речкам, лужам, ручейкам привязали. Любой водоём, нет, казаки ж бу. Короче, гӀазкхий беглый рабыш. Цига цхьа ши-кхо семья нислой, короче, сразу же и водоём, царна тӀе а туьллу, все, короче. Это хӀун яа дина, короче. Это кубанские казаки. Это хӀун яа дина, я не знаю. Африке уьш ца кхаьчча дика ду, Африке кхаьчча. Сразу нильские казаки. Это батраки, да, беглые рабы, беглые эти крестьяне? Да, обычные люди, которые сбежали, потому что система там опрессивная, никто же не хочет там жить вот этой. Иван Грозный, который мушица, зубы разрезает, людей сжигает, убивает, короче. То есть, конечно, оттуда много кого сбежало. А потом их дети уже, или внуки, правнуки забыли про всё это. И когда пришли, о, мы православные, ду вай, будем служить, короче, превратились в странногорцев. Странноказаков. Тесла, и И Фатх Али хан Дагестане аьлла ву-кх цхьа визир хилла, персидский лорехь. И мила ву? Хаьий хьуна цу хӀума? Возможно, из этих цхьа хир ву-кх. Они же долго были этими. И люди почему-то думают, кстати, кху чу веана цхьа вара, у него тоже в мозгах это было, что вот все эти Гюржи, и Картли, и Дагестан, что все эти территории якобы турецкие, а турки же как бы завоеватели ж ма буй, они тоже пришли, захватили вот этот Константинополь, туда-сюда. То есть легитимно, ну, цаьргара уьш хьаяха, у них в голове это как бы умещается это, что у турков это законно отнять территорию, потому что они сами есть напавшие имперцы и захватники. И он был в шоке, когда я ему сообщил, что Иранегара хьаяьккхина территорию. Он не мог это поверить, как это так может. Потому что Иран-то на Россию не нападал, и древняя империя, короче, давно уже там 2000 лет там тусуется вайн юкъахь, короче. И Дарьяльский ущелье хьакхаьччалц хьа а даьхкина. То цхьа Лугандон кхуллуш вайн, то Картли кхуллуш, то Кахети кхуллуш, то оцунах беш, то шайца хьа а вогӀу. Тасовать деш уьш, эти теперь приходите, эти бохуш. Иштта тут пропали, пока арабы там не порулили, цаьргара хьа а яьккхина. Но они потом снова вернули обратно. А тут тюрки, они немножко на Западе действовали, там, Балканы, там, и то всё, короче. И особо у них нет кавказских территорий, ну, Прикавказье, скажем так. Но так они больше туа действовали. Или в сторону Багдада, или там, Северной Африки. Цундела Иранниг хьаяьккхина хиъча, у него цхьа иштта, не знаю, настроение дӀаяьллера цунна, короче, то есть, с чего это? Дуккха лелош дерг Тесла. Недавно наткнулась на одно видео. Самые красивые кавказские женщины. Пятое место — чеченка. Начинают с пятого места. Закутанная за это, хули, арабка санна закутанный, нохчоча. Искусственный. Да, заматашка. Искусственным интеллектом создали. Короче, второе место — армянка, третье — азербайджанка, четвёртое, в общем, все пришельцы. И первое место — грузинка. Думаю, о, шуьга дац. Заза, юкъаватта мегар дарий, маршалла ду массаьрга. ЧӀогӀа ветеран. Аравала, чорс юкъаваттар. И мужской пол аьлча дац, нохчи на первом месте хир воций хаьа, суна хӀокхул цхьа маз йина. Вевзар воцуш дуй. Так, гуьржи эр ду, милли нохчи ма эр ду, хьалха нохчи ву эр ду, тахана ма эр дац, цо хӀокхул маз йина волуш волу стаг вуй, товш ву, хаза ву хьан эр ду. Сами представьте. Кто больше похож на обезьян на Кавказе? Цхьаммо нохчи товш нах бу, иштта бу аьлла, тахана вай тӀедухал духурца нохчи товш ба нах бу, цхьа оьзда нах бу аьлла. ХӀума дитина дац кхуьнан, действительно, да, дац. Сами подумайте. Ветеран, это бой нормально эр дац цхьаммо. А? Ветеран, вчерашний бой не видел ты? Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Три раза со знаменем, этих, арабским знаменем лаьтташ. Продажный, кверхзады. Прикинь, как мы ударно работаем на рекламу этих, короче, арабов и ихнего культа. Какой-нибудь армян там, я не знаю, какой-нибудь еврей, да, выиграть дича шен къаьмнийн цхьа пайда бан гӀерташ, цунна трагедия, Холокост дийцина дӀахаийта гӀерташ, армяно шайн турецкий геноцид дӀахаийта гӀерташ, шен къаьмнийн цхьа пользу принести ян гӀерташ, медийный пользу, информационный. ГӀертар вара-кх и, короче, например, 100%. А вы как будто сидит, представь, не наше выселение, не про то, что с нами несправедливо. Имидж мой, та и ешь. Любой, кто на телеэкран попал, мировые эти попал, он обязан свой народ, короче, вот этот имидж очистить. Цхьа хӀума дац, сидит и Аллаху Акбар, и палестинский флаг. Как будто вайн нах байнаш санна, как будто вайн геноцид ца йинаш санна, как будто у нас проблемы вот с имиджем. Вообще, представь, абсолютно вайн бесполезный. хилла-кх вай, и нах буй, вот, из-за этого, из-за этой религии. Ара валли, цхьа хӀума эр дара. Есть историческая справедливость. И хӀун ду? Черкешаш арабахарх, и махка тахана церан бац бохург ма дац, цига цхьа нах вахховшарх. ХӀунда аьлча вопрос идёт, как их вы насильно, и шаьш дӀабахана хилча, всё, кхин хьадогӀур дац аьлла, и махка боьхка а боьхкина царна дӀабахана, я понимаю, всё, отказались, всё, хӀара бу, дӀабоьхкина тхуна. Кхин карийна. Но когда и халкъ геноцид деш, цӀера а даьккхина, они имеют любое время шайн махка хьабахка йиш йолуш нах. А цхьаболу нах цхьа а доцуш просто селлидар бухарнаш ницкъаш хьийза а бина, харцо йина, дӀабаьхкош ваха, хӀокхеран хуьлуш ма баций. Даже возьмём этот Константинополь, туркой хила езаш гӀала яц. Там 1453 годе хьаяьккхиний, а, по-моему, Византия где-то с 8 веке, 8, 9 веке основать йина. Он был основан греками, или муьлш бара ца хаьа суна, или коринфяне, афиняне, или спартанцы, хьайина дага ца догӀу суна город мила. И представь, вот 700 лет и 1400, 2000 с чем-то лет там жили греки, и греческий латт хилла. 500 лет туркой ду. Но цаьргара ницкъаш хьадаьккхина ду. Тахана ойла йича, туркой хила дезаш дац, туркой шу мичахь дара? До Сибирехь дарий шу? Ваша историческая родина, до Сибирера хьадаьхкина ма ду шу турки все. Вот цигахь хила безаш бара уьш, если судить. Иза хуьлу кхин нохчий Сибрехь 13 шо даьлча хьа ца баьхкинехь, 13 шо даьлча хьа ца бахкийтинехь, лет через 50-60 нохчий цӀа бахка меттиг караяцара, хӀунда аьлча уже и суьйля меллиг вахахи, хала, вуьшта хала хилла вайна вахховш, вай латтош я. Представь, через 13 лет мы не могли вернуться нормально вахховш. Или выкупать надо было, мел волу суьйли дӀа ца вахана. И бисана суьйли ма бу вайн бале болуш. Уьш лулахь Ӏаш хилар ду вайн бале. Если и суьйли генах балахьара. Другое дело. ХӀорш лулахь Ӏаш бу, кхин суьйли бисна бу вайн. И вот они пользуются поддержкой, шен генах Ӏаш бу. Иштта вайн юкъе хӀара латтош ю цара. Считайте, 50, 60, 500 лет нам дуьйцур дац вай, 500 лет даьлча вай, всё, какой там вай цӀа дахка меттиг. 13 шо даьлча хала даьхкина, лет через 50, вот представьте, вот тахана цӀа дагӀуш далахьара вайн, эцу суьйлаш я гӀазкхаш вайн чу дахка меттиг вообще йитина хир яцара. Представьте. Хьайн махка мичча хенахь хьава йиш йолуш, хӀунда аьлча хьо реза а воцуш, хьайн махкара ваьккхина волу стаг вац, хьан мел беш бай а бу, висниг цӀера ваьлла. Он имеет любое время, и махка цуьнан бу-кх. ХӀунда аьлча несправедливо цуьнгара хьабаьккхина болу махка буй вот. Иштта го-кх суна. Но ас юха баца. Но хӀара маж ваьшшина, вай лелий, вай цхьаммо туш ду, ас ду эр дац. ХӀунда аьлча хьо хир ву, хьан эр ду, хьан юьхь къаьсташ, и маж тӀе, хьан оккхал меш охкийна. Седьмой векехь волу акха гӀамаршкахь цӀа маж ца йолуш, лийча а ца лийча, Ӏийна волу стаг, тарвелла стаг, товш ву, хаза ву эр дуй цхьаммо. Дера эр дац. Иза Ӏарбо ву эр ду-кх хьо санна хаза. ХӀунда аьлча ты тоже такой Ӏарбо санна акха дуй. Мегаш ду, дистхила шу. Ара валле иштта, вартис ваьлла. Ветеран, они-то всё это подстраивают под это, вайца вообще стереть, да, замазать, да, затушить, да. Ну, и наши тоже им помогают в этом. Вот искусственный интеллект, это придуманная сценка, самые красивые женщины на Кавказе, самая последняя, замотанная, мерзкая, непонятно, оккхул хьолтӀум бин, как этот, как холодное оружие, мара бин, нохчий ю, а грузинка ю, с маленьким носом, отличительная черта, это диг санна мар. Как так можно вот так кощунственно вот так врать? Я нахожу оправдание, хӀунда аьлча хьо хаза ву эр дац, человек, который отказался от культуры, от своей культуры, цхьаммо товш ву, ничего хорошего, благодарный ответ не скажешь. Когда мы отказываемся от своей культуры, от своей одежды, вай духарх дӀадолуш, вай культурах, маж мел йолу хьалоьцуш воцуш, я цхьаммо я и зудабераш хаза ду эр ма дац. Уважение тебе не будет, чтоб тебя назвали хьо ву. Гуьржи там что-то, значит, сохранились. А мы от всего отказываемся. Это нохчий ма бац цара бохуш, Ӏарбой бу цара. Они дают оценку арабам. Это не чеченцы. Вай уже нохчий долчу дӀадолуш хуьлуш, если мы превращаемся в арабов, а где чеченцы? Бац, Ӏарбой бу-кх. Со Ӏарбо хуьлуш хуьлуш, со цхьаммо нохчий хаза ву эр ма дац, если я арабов превратился. Вопрос деш яц со, я просто рассуждаю, ты мне на вопросы отвечаешь. Я Не вопросы задаю. Но тоже эти видео. Улыбнись, если хочешь жениться на второй жене. Эти видео ж, конечно, дешёвые, а? Стоит это самое, ухтышка замотанная, и мужу там какие-то знаки подаёт. Вот прям вот целое, это, вот, водопад санна, и видеош йохуш бу-кх уьш. Это все, кто на виду, и вот штампуют они, и на виду показывают. А бакъалла чохь Ӏаш болуш, и миска вай нохчий, которым лишь бы выжить. Церан и коьртачохь и хӀумаш дан ма дац. Они так кучеряво не думают, они выживают. Хьоьга спорить деш ца бац, хӀинца примерно, чтоб люди иштта ойла яйта бац. ХӀинца нохчий хьалха санна нах ца хета, уважать ца бо, хьенан бехк бу? Нет, вай хьалха нохчий делахьара, вай уважать дийр дара, если я уже сайн культура, сайн мел долу хӀума Ӏаддитина хилча, если я сам уже начинать эту, сайн хӀума айса дуьтуш дитина хилча, со хьан уважать вийр ву? Соответственно, хьо гуш ву-кх хьайн хӀума дита а дитина, хьо уже лорур ма вац. Если я превратился в араба, со нохчи ваьлча, цхьаммо лорур ма вац, меня будут все презирать. ХӀунда аьлча суна сайн я сайн нохчалла дезаш ца хилча, со дика стаг ву, хаза стаг ву, муха эр ду, сайн хӀума дитина хилча. Уже хьо хуьлийла ма дац, хӀунда аьлча хьайн хӀума хьайчул гӀоле Ӏаьрбой духар ду, гӀиллакх ду, маж ю, мел тӀелаьццалч. Конечно, цхьаммо хаза ву, дика ву, хьан гӀиллакхаш дика ду эр дац, хӀунда аьлча ахь дитина хьайн гӀиллакхаш. Ахь хьан гӀиллакхаш дика ду хӀунда олу цара, хӀунда аьлча ахь дитина хилча. Ахь дитина, иш дика хилча, хӀунда дитина эр ду хьоьга. Иштта ду-кх вай. Что мы вот имеем, то и заслужили, дуй, муха дара, что вай иштта хилла тера, соответственно, мах бу-кх вай хадош. Кхин ма дац. Вот в кого мы превратились, соответственно, иштта мах хадабо. А хьалха долчу хенахь, вай хьалха нохчий долчу хенахь, кхин мах бара хадош. Тахана вай муьлш ду хьажа, соответственно, таханлера хьоьга хьажа а хьажий мах хадабо. Хьалха нохчий волчу хенахь, кхин мах бара нохчий ваьлла. Но тахана хьо тӀехьажа нохчий ву эр дац, хьан юьхь тӀе хьажа, хьан лелар хьажа, мел ахь буьйцуш болу мотт а хьажа. ХӀунда ах мотт дӀаволавелла, и салам тӀера дӀаволавелла, и соответственно, хӀара нохчи ву те, араб ву те, это наполовину араб, там что-то чеченское, соответственно, мах хадабо-кх. Хьо виса нохчи, там плюс, араб превратился в минус, получается плюс, минус даёт минус, всё это тух-то аьлла дуй. Кхин хьан мах, гӀазкхичо цхьаммо хадор бац. Вот иштта ду-кх. Маршо, дира. Кефирик беш ву цигахь?